Test. Test.
Test. Test. Test.
Please. Góða kvöldið. Ég ætla að biðja allum að fá sér sæti. Kæru gestir, skátar og laumugestir. Góða kvöldið. Er þetta skrítið, hvernig þetta heyrist í mér? Ok, það heyrist skrítið hjá mér. Góða kvöldið. Velkomin á Skátaþing 2018. Sveitaforinginn í brennidepli er þema þessa Skátaþings. Mér langar að hefja þetta þing á nokkrum orðum. Ég vissi nú eiginlega bara ekki neitt hvað ég ætti að segja því mér langar að segja svo margt. En svo fór ég bara á Facebook eins og alltaf og það segir: Marta, hvað liggur þér á hjarta? Þá ætla ég að segja ykkur þau skilaboð sem mér langar að mæta með, færa út í skátahreyfinguna. Skátastarf í heiminum er að eflast. Viðburðir eins og Mood hafa þar mikið að segja. Og nú þegar hef ég til dæmis heyrt Stoppa. Og nú þegar hef ég heyrt dæmi erlendis frá þar sem að þáttakendur sneru heim eftir Mood með kraftmikinn innblástur og það er strax farið að hafa áhrif á starf þeirra á landsvísu. Áhrif Mood verður aldrei hægt að staðfesta nákvæmlega en allir sem voru þarna vita að þetta var magnaður viðburður og fólk sneri heim til sín út allan heim með sameiginlega reynslu í farteskinu. Reynslu af því að vera hluta af friðsamlegasta alþjóðlega samfélagi í heimi þar sem allir voru að vinna saman en ekki að keppa á móti hvert öðru. Já, og þetta var það veruleika því fólk gaf mörg 100.000 sjálfboðaliða stundir í verkefnið. Við í skátunum pælum ofta ekki einu sinni í því, en það er alveg stórmagnað og merkilegt hvað fólk er tilbúið að leggja á mörkum til að halda skátahreyfingunni á hreyfingu. Eins og Baden-Powell sagði, og nú ætla ég að leyfa mér að tala smá ensku: It is a movement because it moves forward. As soon as it stops moving, it becomes an organization and is no longer scouting. Það er okkar að segja bless við báknið og hreyfa okkur áfram til árangurs. En við erum ekki að efla starfið og fjölga skátum til þess eins að vera stór og fjölmenn skátahreyfing, heldur lítið við á gæði umfram magn. Skátastarfið gæti ekki verið með skýrari grunngildi og markmið sem er að gera heiminn betri og taka virkan þátt í samfélaginu með skátagildin að leiðarljósi. Við viljum fjölga skátum því við vitum það er einstaklega til að bæta heiminn.
Skáti hjálpsamur, glaðvær, traustur, náttúruvinur, tillitsamur, heiðarlegur, samvinnufús, nýtinn, réttsýnn og sjálfstæður. Frábær blanda af gildum. Eins og framkvæmdastjóri Heimsbandalags skáta sagði þegar hann skrifaði undir samstarfssamning við Sameinuðu þjóðirnar að skátahreyfingin getur verið sú hreyfing sem beinir flestu ungu fólki að vinna ötullega að þúsaldarmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. Og heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna, þúsaldarmarkmiðin búin, afsakið þetta. Skátar allan heim fylgja sömu grunnuppskrift og hún hefur virkað í yfir 100 ár. Meðal annars treystum við börnum og ungmennum til að læra af reynslunni sem það fær í skátastarfinu og því verðum við að gefa þeim tækifæri til þess. Það ekki að fara að gerast ef það fullorðinn aðili á hlíðarlínunni hverja einustu mínútu. Þó hann sé bara þar af góðum hug til að uppfylla óskráðar reglur samfélagsins að það sé ekki öryggt né vandað ef fullorðinn ekki á staðnum. Ég var að tala við 20 ára skáta frá Danmörku og hún sagðist ekki geta ímyndað sér sitt skátastarf í æsku ef þau hefði alltaf verið í fylgd með fullorðnum og nefndi dæmi að stundum þurfi að segja foreldrum sem afar ósáttir með að það sé ekki alltaf einhver fullorðinn með í för að líklegast henti skátastarf ekki þeim og þeirra fjölskyldu. Þau standa vörð við grunnuppskrift skátastarfsins og sama má segja þegar ég hlusta á sænskan skáta segja frá því þegar hún þurfti að verja fullorðinslaust skátastarf. Það væri í lagi og gott betur en það. Það í raun og veru algjörlega frábært að 12 ára krakkar væri að fara einir í ferð. Ferðaskipulag og áfangastaður tæki auðvitað mið af getu flokksins sem jafnframt búin að undirbúa sig mjög vel og lengi. Það ekki vandamál að senda vel undirbúna unga skáta eina í ferð. Það vandamál að halda að það sé ekki í lagi. Það hlutur fullorðinna í skátastarfi að hvetja skátana áfram og skapa þeim tækifæri og aðstæður til að læra af reynslunni á öruggan hátt. En það þýðir ekki að þau þurfi alltaf að vera fullorðin með í för. Það þarf ekki að segja neinum sem gefur tíma sinn til skátastarfs að það sé tíma vel varið. Við vitum öll af eigin reynslu og höfum verið vitni að óteljandi atvikum sem styðja það. Það því einstaklega ánægjulegt að það sé koma á hreint eins og sjá má í þessu myndbandi. Aðrar rannsóknir hafa til dæmis leitt það í ljós að þeir sem hafa stundað skátastarf í æsku eru ólíklegri en aðrir til að þjást af kvíða eða andlegri vanlíðan á fullorðinsárum. Rannsakendur telja að ástæðan gæti verið sú að þjálfun í úthaldi og lausnamiðuðu starfi, verkefni og aðferðir sem hjálpa börnum og ungmennum að þróa með sér kunnáttu og færni til að treysta á eigin getu og hópvinnu ásamt því að stunda útiveru skili sér í bættu lífi og andlegri líðan fyrir lífstíð. Það veit hver sá sem hefur fylgst með fréttum á Íslandi undanfarið þar sem í sífellu birtast fréttir á neikvæðum niðurstöðum rannsókna varðandi íslensk ungmenni að aukin þátttaka og fleiri þáttakendur í skátastarfi mun hafa gríðarlega jákvæð áhrif. Ef við stöndum enn sterkari vörð við grunnuppskrift skátastarfs á faglegan og öruggan hátt munum við uppgera ótrúlegan árangur. Við verðum að bjóða vandastarf í hvert einasta skipti og fara fram úr væntingum þáttakenda okkar. Skátarnir á Íslandi eiga samráðsvettvang sem kallast Bandalag íslenskra skáta og gegnir sá vettvangur gríðarlegu ábyrgðarhlutverki í að bjóða upp á þau verkfæri sem nýtast öllum til að komast þangað sem við ætlum okkur öll sem hreyfing. Það frábært að sjá hvað mættir margir hingað í dag til að hafa áhrif á störf samráðsvettvangs skáta næsta árið. Ég vil enda þessu ræðu á málshætti sem ég fékk og hann gæti ekki vera meira viðeigandi.
Engin keðja sterkari en veikasti hlekkur hennar. Góðir boðsgestir og skátar, takk fyrir komuna og ég hlakka mikið til helgarinnar. Takk fyrir og við ætlum að setja þetta skátaþing. Ég ætla að bjóða Þórgný Þórodsen, formanni Íþrótta- og tómstundaráðs Reykjavíkurborgar upp á svið. Kæru skátar og félagar, takk fyrir síðast. Ég náttúrulega þekki afskaplega mörg andlit hérna inni, en fyrir ykkur sem kannski þekki mig ekki, þá heiti ég Þórgný Þórodsen og ég er formaður Íþrótta- og tómstundaráðs Reykjavíkur, en fyrst og fremst skáti hér. En það er mér mikill heiður að fá að vera með ykkur hér í kvöld á setningu skátaþings 2018. Ég hef mætt á undanfæri skátaþing, en ég hef aldrei fyrirfengið tækifæri til að ávarpa þennan mikilvæga viðburð. Hvar skátar af landinu öllu koma til að eiga góða stundir og velja sér forystu í stjórn og fagráð. En það bara einmitt vill svo til að hann Dagur, borgarstjóri, hann sá sér ekki fært að koma í kvöld, þannig að hann náttúrulega augljóslega sendi mig. En ég er borgarstjórinn í kvöld. Kannski svona rétt áður en ég held áfram með svona einhverja formulega ræð, þá langar mig til að segja ykkur frá örstutt á sögu, það hvernig ég byrjaði í skátastarfi. Það var þannig að ég hafði svona lengi viljað mæta á skátafund, en einhvern veginn svona seinkaði því alltaf. Það var ekki fyrir en að það komu nokkri pjakkar heim til okkar á Flókagötuna. Við rákum sem gistiheimili í fjölskylda mín og vildi selja okkur klósettpappír. Og pabbi minn, okkur vantaði klósettpappír, þannig að hann baða um 40 pakka af klósettpappírsrúllum. Og strákandi bara svitnuði við tilhugsunum að fara að bera þetta allt yfir, þannig að ég var sendur með og þetta urðu síðan flokksfélaga mínir á komandi misserum. Svo rataði ég á landsmót skáta 93 og var aldrei þurr, það var geðveikt. En já, ég er augljóslega skáti og upphaflega var það útivistinn og félagskapurinn sem að svona seldu mér hugmyndina. En það leið ekki á löngu að ég áttaði mig á því að hlutverk skátarhreyfingarinnar er svo miklu meira, að gera heiminn betri. Og þetta er risavaxið verkefni sem við tökumst á við. En strategíin er einföld. Skátastarfið, það náttúrulega hverfist í kringum leiðtogaþjálfun, en ekki í þeim skilningi að þjálfa einstaklinga til að stjórna öðrum einstaklingum, heldur til að þjálfa og aðvinna saman, að settu markmiði. Og því með að gerast leiðtogar í eigin lífi og starfa saman, þá getum við öll lagt okkar á vogaskálarnar til að ná þessum góða og göfuga markmiði. Skátarhreyfingin á Íslandi hefur þessu tengdu sett sér það markmið og framtíðarsýn að kynna skátastarfið fyrir stjórnvöldum og almenningi og þá miklu uppeldishreyfingu sem hún er allt land. Með því að efla skátarhreyfinguna allt land munu skátar sem starfa saman að deila sameiginlegum gildum og hafa áhrif til góðs í sínu samfélagi, leggja sitt af mörkum við að gera nærsamfélagið betra og þar með heiminn allan. Skátarhreyfingin gegnir mjög mikilvægu hlutverki í ungmenna- og tómstundastarfi í Reykjavík. Það er mikilvægt að hver og einn finni eitthvað við sitt hæfi í félagsstarfi og skátastarfið býður svo sannarlega upp á ótrúlega fjölbreytt félagslíf, sérstaklega þegar það kemur að útivist og umgengni með náttúruna, en ekki síst þegar kemur að samstöðu og vináttu, sem í mörgum tilfellum er bundin til lífstíðar. Ég þakka kærlega fyrir að vera boðið að vera með ykkur hér í kvöld og ég óska ykkur góðs skátaþings 2018 og hlakka til áframhaldandi samstarfs borgarinnar og skátarhreyfingarinnar í að byggja betra samfélag. Takk fyrir. Arnlaugur Guðmundsson, gestgjafi og félagsforingi landnema, en landnemar eru með umsjón á skátaþingi 2018. Gjör svo vel, Arnlaugur. Borgarstjóra ígildi og gamli landnemi Þórgnýr,
skátahöfðingjar, þingforsetar sem að verða hér á eftir, þingmenn og aðrir gestir. Fyrir hönd skátafélagsins Landnema þá býð ég ykkur velkomin til þessa skátaþings í menntaskólanum við Hamrahlíð. Það er mér persónulega mikil ánægja að þingi skuli vera haldið hér og gildir það trúlega fleiri Landnema. Tímarnir breytast og þinghaldið með. Í þetta sinn ætlum við að hafa þingið mjög umhverfisvænt og vonandi tekst það svona þokkalega. Ég gerir ráð fyrir að þingmenn hafi tekið með sér sinn uppáhaldsbolla og annist einfalt þrif á honum sjálfur. Gestum þingsins og þeim þingmönnum sem glemdu bolla getum við lánað postulín meðan á þinginu stendur. Það er þó svo að á eftir verður boðið upp á léttan drykk úr plastílátum og ég vil taka það fram að ef einhver sér eitthvað grænt í slíkum drykka þá er það fyrir vegan fólk. Og ég bið alla að skila þeim ásamt röri til þess að við getum reynsað plastið áður en því verður fargað á viðeigandi hátt. Einnig verður aldrei þessu vant, ekki á boðstólum, sætt keks og þess áttar. En þeim þingmönnum sem hafa þörf fyrir eitthvað sætt er hér með bent á sjoppuna frammi. Dróttskátar úr Landnemum selja þær einhvern slíkan varning og verður ágóðinn notaður í ferðasjóð Jamboree-fara félagsins. Þá þakka ég þeim einstaklingum sem tóku þátt í undirbúningi þingsins og vinna nú að framkvæmd þess. Loks læt ég í ljósi von að þetta þing verði hreyfingunni til sóma og að það marki nýtt framsækið og farsælt tímabil í sögu skátahreyfingarinnar á Íslandi. Öllu ungu fólki og þjóðinni til heilla. Takk fyrir. Takk fyrir Arnlaugur. Næst vil ég bjóða Þorvald J. Sigmarsson, landgildismeistara, upp á svið. Skátahöfðingi, góðir skátar og gestir. Það er mér svo ánægja að fá að ávarpa þetta þing sem fulltrúi landsgildis, landsskáta-gilda. Við hétum samt í Georgsgildi fyrir margt lengur. En við ákváðum að breyta nafninu og kalla okkur skátagildi, þar sem þetta er samtök skáta. Okkar samtök þau rúma 23 ára skáta og eldri og skátavini og þá sem hafa áhuga á skátastarfi. Ég hef áhuga á skátastarfi, ég er búin að vera skáti síðan 9 ára. Ég er búin að vera hérna á þessu samkomin, líklega 25 sinnum sem skáti, svo nú er ég konið nýtt hlutverk, nú er ég landsgildismeistari. Eitt af þessum er minn draumur og margra landsgildis skáta er að efla samstarf á milli skátafélagana, bandalagsins og landsgildana. Við höfum undanfarnum misserum átt viðræður við fulltrúa frá stjórn bandalagsins hvernig við getum gert þetta. Og við höfum einnig farið landið og átt samtöl við skátagildi, Akureyri, Hveragerði, Keflavík og fleiri stöðum ásamt skátafélagunum hvernig við getum eflt þetta starf. Því að meginmarkmið skátagildana og þeirra starfs er að efla og styðja við skátastarfið. Því í flestu öll komum við nú það.
Vonandi tekst okkur á næstu misserum að klára svona ramma það hvernig við viljum starfa saman. Við erum tilbúin til þess að koma að stofnun nýrra skátagilda og skátafélaga hvar sem á landinu. Ef einhver óskar eftir því að fá aðstoð okkar við að koma þess á fót út á landi, þá erum við meira en tilbúin til þess að taka þátt í því og leggja því lið. Nú þetta þegar maður eldist, þá fer maður kannski að horfa svona út úr hennu hefðbundna skátastarfi, fer að horfa annað. Á undanförnum árið þá hefur ég leið okkar hjóna sem eru bæði skátar, leiði meira í erlends skátastarf. Við höfum verið mjög virk í norrænu skátastarfi, skátagilda. Og nú síðast þá lögðust við í það að taka þátt í alþjóðastarfi. Og kona mín, Elín Ríkharðsdóttir, hún er fulltrúi Íslands í alþjóðastjórn skátagilda í heiminum. Og til þess að komast inn í það, þá þurftum við að ferðast í Bali í haust og þar hittum við mikinn fjölda af fullorðnum skátum, alls staðar á heiminum. Og það er mjög gaman að segja frá því hér að það voru ófáir eldri skátar í stóra heiminum sem komu til okkar og þökkuðu okkur sem Íslendingum fyrir þá ánægju sem börnin þeirra hefðu haft á út í sumar. Svo við getum verið stolt af því hvernig skátarhreyfingin í Íslandi stóð að út. Og kannski svona í lokin að það er talað um það að þetta sé góð uppeldishreyfing. Allavega lít ég á það sem lífsstíl að vera skáti. Fyrir ykkur sem ekki vitið þá starfaði ég sem lögreglumaður hérna á höfuðborgarsvæðinu í 35 ár út á götu. Verið teljandi á fingrum annarra handar þeir skátar sem ég þurfti að afskipta af vegna vesinnis. Þeir bera af þeir krakkar sem koma upp í skátana, festa rætuðar og gera skátastarfið að sínu lífsstíl. Gangi ykkur vel, takk. Takk fyrir. Að lokum ætlum við að bjóða Gísla Sigurðsson, fulltrúa Landsbjargar, að flytja örstutta kveðju. Kæra skjátaþing og takk fyrir að bjóða okkur. Það er gaman að fá að koma og vera við setningu á svona þingi þar sem er svona margir á breiðum aldri og ég óska ykkur bara góðrar á góðu þingi og gangi ykkur vel helgina. Þetta er flottur hópur og gaman að fá að fylgjast með þessu og ég ber bara kveðju frá stjórn og starfsfólki félagsins. Takk fyrir. Á skátaþingum ár hvert er til siðs að minnast þeirra sem farnir eru heim. Að þessu sinni viljum við sérstaklega nefna Stefán Már Guðmundsson, skátaforingi og fyrrverandi erindriki bandalagsins, Einar Tjörva Elíasson, fyrrverandi gildismeistara og varalandgildismeistara og Arnbjörn Kristinsson, fyrrverandi aðstoðarskátahöfðingi. Ég bið þingheim að standa á fætur og minnast þeirra og annarra skáta sem kvatt hafa á árinu. Takk fyrir. Nú er komið að fyrstu kosningu helgarinnar. Stjórn bandalagsins leggur til að þingforsetar verði Danfríður
Héðinsdóttir og Sigurður Konráðsson. Er einhver mótmæli við þessu? Nei, þá ætlum við að... Gjörðu svo vel, þið megið eiga þennan fund. Stórgjafir. Skátasystkini og gestir, ég vil þakka það traust sem að okkur sýnt að velja okkur til þessara starfa. Ég hef nú verið hér áður og þið getur nú bara sjálfum ykkur kennt að hafa kosið við aftur. Það nú kannski óþarfi en það samt rétt að minna á að símhringingar geta þetta truflað fundið, þannig að munið eftir að setja allavega, ég segi ekki slökkva á símanum, það þýðir ekkert að segja það, en að setja hann á stillingu þannig að hringingar heyrist ekki. Og ég vil einnig taka fram að þinginu streymt. Ekki slóðin... Facebook, ok. Það þarf náttúrulega ekki fyrir okkur sem hér erum. En ég vil upplýsa ykkur þetta líka þannig að þið vitið að það ekki bara þessi salur heldur allur heimurinn sem fylgist með okkur. En þarna ef einhver hefur ekki tekið eftir þá var þetta að fara á netið hérna með þessu lykilorði Noregur Ísland 02 ef þið farið á MH nemendur. Nú við göngum til dagskrár en áður en það gerist vil ég taka fram að samkvæmt lögum ber að boða skátaþing, ef ég maður rétt var það 14. grein, kveður á að þing skuli boða með 6 vikna fyrirvara. Það mér tjáð að hafi verið gert og því þetta þing löglegt og þær ákvarðanir sem hér eru löglega. En það komið að næsta lið sem afhending heiðursmerkja og viðurkenninga og það Marta Magnúsdóttir. Ég bið forláts. Þær voru náttúrulega þegar byrjaðar að skrifa en það sem sé tillaga stjórnar BÍS að Sigrún og Þóra gegni störfum ritara. Þær eru báðar þrælvanar. Eru fleiri tillögur? Og þá getum við kallað á svið skátahöfðingja Martu Magnúsdóttur sem ætlar að afhenda heiðursmerki og viðurkenningar og hún með aðstoðarfólk með sér. Dagmar aðstoðarskátahöfðingi og Jón Egill starfandi hann fulltrúi upplýsingaráðs í stjórn ætla að við ætlum að gera þetta saman. Fyrst ætlum við að kalla upp aðila sem fær þjónustumerki. Já. Guðmundur Sigurðsson, hann í salnum? Hann einhvers staðar í húsinu? Þá förum við í næsta merki. Þórshamar úr bronsi. Fyrirgeði. Já, jú. Þórshamar úr bronsi. Það var Andri Týr Kristlefsson. Hann heldur ekki mættur, eða? Hvað enga æskan mín? Hann fær Þórshamar úr bronsi fyrir mikið og óeigingjarnt starf í þágu skátahreyfingarinnar, meðal annars í stjórn Kópum.
fyrir landsmót og sitt frábæra starfi í uppstillingarnefnd ásamt öllu hinu sem hann hefur gert á baku tjöldin. Farið fram. Næst viljum við kalla Dagbjörtu Brynjarsdóttur. Hún fær Þórshamar og bronsi fyrir mikið óeigingjarnt starf í sjálfboðavinnu við Gylfilskólann, fyrir störf sín í þágu skátarhreyfingarinnar bara almennt sem að telja til dæmis landsmót, Róarvegi, Gylfvel, svona frábær starfsmaður. Og meðan var að gera allt þetta þá voru líka í Mosfellsbæ að vinna ötugt starf þar. Bergþóra Sveinsdóttir. Við ætlum að nota tækifæri að þakka henni fyrir frábær störfi þegar hún sat í stjórn BÍS sem formaður ungmennaráðs. Þetta er fyrsta skipti sem Tweety fær Þórshamar. Svo ætla ég að vera svolítið ég ætla að segja my brother from another mother, ég ætla að nýta tækifæri. Jón Ingi Bragason. Fyrrverandi framkvæmdastjóri skátamót og mút, hann fær Þórshamar bronsi fyrir gríðarmikla vinnu við World Scout Mood, bæði innanlands og erlendis. Hann kom Íslandi eiginlega bara á kortið fyrir okkur. Þá fyrir við í næsta, það er Þórshamar og Silfri. Uglan mín Guðmundur Þór Pétursson, fráfarandi félagsfræðingur Skjöldunga. Við viljum líka þakka Hermanni Sigurðssyni, fyrrverandi framkvæmdastjóra BÍS, fyrir hið mikla óeigingjarna vinnu í þágu skátarhreyfingarinnar. Næst er sum ykkar þekkið næstu manneskju sem mína hægri hönd, Vala Dröfn Hauksdóttir, fyrir mikið óeigingjarnt starfi fyrir radíóskáta og Vífil gegnum árin. Þá ætlum við að fara yfir í skátakveðinu og bronsi. Þar ætlum við að veita Sturlu Bragasyni skátakveðinu og bronsi fyrir mikla vinnu fyrir skátabúðina í tæknimálum. Svo er hann bara allt viðbúinn þegar það þarf að kalla á hann.
Hvað? Ólöf Baden-Powell Society elskar Stulla. En hver gerir það ekki? Ég ger það líka. Og síðastur á listanum hjá mér er Arnleif Guðmundsson, hann fær skátakveðun og gulli. Hann hefur náttúrulega unnið mikið starf fyrir landnema og skátarhreyfingunni í áratugi. Arnleifur, uglan mín, komdu hingað. Ef að gefa þér hróp. Hopsa, hopsa, hí. Rikki, rikka, tikka, tikk. Hopsa, hopsa, hí. Einn, tveir og... Takka, takka. Já, ég vil leyfa mér líka að óska öllum þessum flottu skátum til hamingju með verðskuldar viðurkenningar og sömuleiðis vil ég þakka fyrir það traust sem okkur er sýnt hér með að stýra þessari samkundu, þar sem við komum saman til þess að auðvitað efla andan innbyrðis og skipuleggja framtíðina fyrir unga fólki sem á að njóta þess sem mörg okkar hinna nutum hér einu sinni. En það er komið að kosningum í nefndir þingsins og það er í fyrsta lagi kjörnefnd. Ætti að koma hér upp á skjánum og í kjörnefnd eru tilnefnd Hafdís Bára Kristmundsdóttir í Vífli, Hreiðar Oddsson í Kópum, Vigdís Fríða Þorvaldsdóttir Fossbúum. Það er samþykkt heyrist mér. Og þá er það allsherjarnefnd og þar gerir stjórn tillögu Arnleif Guðmundsson í Landnemum, Helgu Rós Einarsdóttur Ægisbúum, Jóhann Malmqvist Klakki, Jóhönnu Aradóttur Svönum og Ylfu Garpsdóttur Segli. Já, Sigríður Hálfdánadóttir. Já. Það er á skjánum, fyrirgeði. Ég hef lesið hér upp á pappír sem er greinlega ekki alveg uppfærður. En það eru sem sagt þessi nöfn sem hér blasa við. Og ég vil bera upp hvort það er samþykkt. Og þá taka þessar tvær nefndir hér með til starfa. Þá er komið næsta lið sem er úthlutun úr styrktarsjóði skáta og 10 nýjar leiðir og það er Marta og Anna Gunnhildur sem koma hér og lýsa þeim úthlutunum og afhenda. Gjörið svo vel. Hæ, við erum með 2 sérlega hjálpar
skáta í þessu. Það eru þar Heiðbrá Klara og Þuríður Brynja, drekaskátar úr Vífli í Garðabæ. Það var nú bara meir en skemmtilegt að fá þar hinga, enda eru þær búin að vera í mörgum skátaævintýrum. Síðan þær byrjuðu í skátanum fyrir 1 ári síðan, þær eru búin að fara á Úlfljótsvatn og upp í Bláfjöll og eiga ótal margar góðar stundir upp í Jötunheimum einmitt. Og við 3 ætlum að afhenda nokkra góða styrki sem að verða til þess að fleiri drekaskátar geta átt svona skemmtilega ævintýri. Við ætlum að byrja á styrktarsögu skáta. Skátafélagi Kópar og það má, það kemur fulltrúi frá ykkur upp á svið, takk fyrir. Stjórn styrktarsjóðs skáta hefur fjallað umsókn sem barst fyrir úthlutun ársins 2018. Ákveðið hefur verið að veita 100.000 krónur styrk í verkefnið Skátaskálarnir, Þristur og Bæli. Skátafélagi Garbúar. Ákveðið hefur verið að veita 80.000 krónur á styrk í verkefnið Efling sjálfboðaliða starfs- og fræðslu átak. Nú erum við 10 nýjar leiðir í skátastarfi, sérstakt átaksverkefni sem við fórum að staða finnskri fyrirmynd og skátar voru hvattir til að senda inn hugmynd að einhvers konar nýrri leið til að vera með skátastarf. Fyrst það skátafélagi Ægisbúar sem að fá 100.000 króna styrk í verkefnið Kynnstu hverfinu þínu. Og það má fulltrúi frá ykkur koma upp á svið. Næst það skátafélagi Mosverjar. Þeir fá 100.000 króna styrk í verkefnið Fjölskyldur skátun. Skátafélagi Heiðabúar. Þið fáið 100.000 króna styrk í verkefni Strumpasveit. Og auðvitað munum við fá að heyra mikið af öllum þessum verkefnum, enda eru þetta nýjar leiðir í skátastarfi og því mun fylgja að þegar þau hafa prófað þessa nýja leið, þá munu allir fá að heyra af öllum kostum og göllum þessara leiðar.
Skátafélagi Borgarnes, blómlegt skátastarf í Borgarbyggð fær 100.000 krónur. Guðrún Ása Kristleifsdóttir og ungmennafélagi Hvöt. Ákveðið hefur að veita 100.000 króna styrk í verkefnið fjölskyldu skátastarf í uppsveitum Árnessýslu. Skátafélagið Skjöldungar. Ákveðið hefur að veita 50.000 króna styrk í verkefni 10 ára í tjaldi. Skátafélagið Skjöldungar. Ákveðið hefur að veita 100.000 króna styrk í verkefnið fjölskyldu skátun. Skátafélagið Segull. Ákveðið hefur að veita 100.000 krónur í verkefni breytt fyrirkomulag fundarstarfs. Ekki að skella í eina mynd hérna með sjóðstjórninni. Og við ætlum að gefa heiðbró og Þuríði gott klapp fyrir að mæta hingað í kvöld á sitt fyrsta skátaþing. Þetta var glæsilegur hópur en ég veit ekki hvort nokkuð tók eftir, ég var smá kynjahall í hópnum. En ég er alveg viss það að þessi styrkir koma til með að efla skátastarf og ég hlakka til að sjá árangurinn af því. En við erum komin hér í dagskráni að þeim punkti að fá smá hressingu og við byrjum aftur þingstörf eftir hálftíma 19:45 stundvíslega.
Jæja, góði skátar, við ætlum að hefja fund að nýju og göngum til næsta dagskrárliða sem afhending skipunarbréfa og skátahöfðingi mun hér afhenda 4 nýjum við erum komin að dagskrárlið skipun félagsforingja og það verða 4 nýjir félagsforingja skipaðir hér og skátahöfðingi tekur nú við, gjörið svo vel. Það eru 4 nýjir félagsforingjar. Ég ætla bara að biðja öllum að koma upp á svið núna svo þið getið horft á þessum allra lengst og muna eftir andlitum þeirra. Haukur Hilmarsson, skátafélagi Heiðabúar, Signý Óskarsdóttir, skátafélagi Borgarnes, Valgerður Stefánsdóttir, skátafélagi Akranes, Helga Þórey Júlíusdóttir, skátafélagi Skjöldungar. Við ætlum í dag að skipa þau félagsforingja þeirra skátafélaga með öllum þeim réttindum og skyldum sem lög og reglugerðir félagsins og BÍS kveða á Ég verð að segja örstutt að þessi 4 einstaklingar eru aldeilis hressir og ég hlakka mjög mikið til samstarfsins og ég vil endilega ítreka að þið hérna út í sal sjáu hvaða fólk þetta og gefið ykkur á tal við þau og ef þið haldið að þið þekkið þau ekki þá þið sérstaklega að fara og segja hæ og kynna ykkur því við vitum öll að við erum að gera þetta saman. Mér skilst að kjörnefndin sé ekki búin að ljúka starfi sínu, þannig að við hlaupum aðeins yfir niðurstöðu kjörnefndar og þá á dagskrá, eða sem sé að greina frá dagskrá skátaþings, þá verður að koma hér upp á skjá. Þetta sem sé dagskráin í dag, við miðum við það að ljúka hér fundi klukkan 23 og reynum að halda okkur við þá dagskrá sem að þarna auðvitað geta alltaf komið upp einhver atriði sem að við þurfum aðeins að víkja frá, eins og til dæmis þetta með kjörnefndina og síðan laugardagur, það morgun, þá byrjum við stundvíslega klukkan 9 og sömuleiðis þá reynum við að halda okkur við tímasetningar og ljúka þinginu á tilsettum tíma. Eru einhverjar athugasemdir við þessa dagskrá?
Samkvæmt lögum þá þurfum við að samþykkja hana og það sem enginn gerir athugasemd, þá lít ég svo á að hún sé samþykkt. Við erum enn að bíða eftir kjörnefndinni og það er kannski á allt í lagi að við fáum skýrslu stjórnar BÍS. Það er Marta Magnúsdóttir, skátahöfðingi. Skýrsla stjórnar. Hún er í prentuðu eintaki, eitt á hvert félag. Þar standa svona helstu upplýsingar og tölfræði og allt þetta. Þannig að það er þar, en ég ætla ekki að telja það upp fyrir ykkur því að við erum öll að æfa okkur að lesa á Íslandi. Já, mér langar að segja ykkur að sem stendur ekki í þessari skýrslu. Ég vona að ég hiki ekki mjög mikið, en þetta er samt svona hjartans mál. Þannig, þetta er svolítið langt. Þetta er svona, gef mér merki ef ég er að tala hægt eða rætt eða eitthvað svona. Í ársskýrslu stjórnar sem, já, síðastliðið ár hefur verið mjög viðburðaríkt. Skátastarf skemmtilegt og hefur verið starfið í stjórninni yfirleitt verið mjög skemmtilegt. Fyrstu verkefni stjórnar voru þá allt annað en skemmtileg og tóku mikinn toll. En eins og flestir hér inni vita voru mikil átök innan íslensku skátahreyfingarinnar fyrir rúmu ári síðan. Ný stjórn tók við á síðasta skátaþingi. 6 af 8 meðlimum stjórnar voru nýir, sem er mjög óvanalegt í sögu BÍS. Og margir voru líka glænýir. Fyrsta verkefni sem beið okkar var að fylgja eftir þingsályktunartillögu skátaþings, sem hljóðaði svo: Félagsforingjafundur leggur til við skátaþing að það samþykki að nýkjörinn stjórn BÍS hafi 2 vikur til að annaðhvort draga uppsögn Hermanns tilbaka eða ganga frá starfslokum hans. Ef það tekst ekki innan 2 vikna skal boða til sérstaks fundar félagsforingja eins fljótt og auðið sem hefur umboð skátaþings til að taka ákvörðun framhald málsins. Nýskipuð stjórn og mörg okkar þekktust ekki neitt og við reyndum eftir bestu getu að vinna málið skynsamlega. Já, og ofan á það fór reynsluleysi formaður nýtt til útlanda í 2 mánuði viku eftir skátaþing. Við boðum fólk sem við töldum að hefðu mikilvægar upplýsingar málið á fundi með okkur og reifuðum síðan fyrir okkur hvað möguleikar væru í stöðinni. Ákvörðun var tekin og hún var kynnt félagsforingjum á fundi sem haldinn var í skátamiðstöðinni. Hermann skyldi starfa sem framkvæmdastjóri BÍS fram á haust. Voru allir sem að samningaborðinu komu sammála að þetta veri rétt tímasetning. Stjórnin var í raun svo glæný að hún var ekki búin að fá næði til að leggja fram sína sameiginlegu áherslur hvernig við skildum vinna til að ná markmiðum stefnu 2020 sem skátaþing samþykkti árið 2015. Þess í stað var hún strax búin að ráða til sín framkvæmdastjóra. Í venjulegum aðstæðum væri það eflaust unnið öfugt, að ákveða áherslu fyrst og ráða svo. En það voru ekki neinar venjulegar aðstæður og sama hve mikilvægt var að vinna að markmiðum stefnu skátaþings var það kannski bara aukaatriði. Aðalatriði var að fá allt á kyrran kjöl fyrir heimsmót rófurskáta. Mótstjórn World Scout Moot hafði þó haldið virkilega góðum dampi í mörg ár og störf þeirra voru til fyrirmyndar, en það fór að segja allverulega til sín á ýmsum sviðum að bandalagi væri skyndilega ekki lengur með framkvæmdastjóra, hálfu ári fyrir stærsta skátamót Íslandssögunnar. Eftir að Hermann kom til starfa var eitt mál leyst, en stjórn byggði ótal verkefni tengd eftirmálum allra þessara átaka. Hvernig datt mér það í hug að stjórnarseta bandalagsins væri góð leið til að efla skátastarf á Íslandi, hugsaði ég með mér. Dýrmætur tíminn fór bara í alls konar trúnaðarmál og eintóma pappírsvinnu og fjarlægðin við eflingu skátastarfs á Íslandi var mikil. Tíminn er okkar dýrmætasta auðlind og við þekkjum það öll. Skátastarf er sjálfboðastarf og lýðræðislega kjörin stjórn sem og allstaðar annar staðar á vettvangi skátana hefur fólk mismikinn tíma aflögu.
Alls staðar í skátunum þekkjum við það að við erum allan skalan, fólk sem hefur lausan tíma allan sólarhringinn og aðrir með takmarkaðri tíma, enda það eins og flest fólk að reka heimili, sinna fjölskyldu og í fullri atvinnu. En við erum með pláss fyrir flesta, hvort sem það er mikinn eða lítinn tíma, aflögu og við verðum að gera skátastarfi þannig að það trufli, að það skipti ekki öllu máli að þú getur verið að reka heimili og átt fjölskyldu og verið í fullri atvinnu en samt verið í skáti. Work smarter not harder, eins og þeir segja á íslenskri ensku. Svo loksins hittumst við, stilltum saman ólíka strengi og ákvaðum sameiginleg áherslumál stjórnar. Hvernig teljum við að við getum náð markmiðum stefnunar að efla gæði starfsins og fjölga skátum? Áður höfðum við farið í stefnumótunarvinnu varðandi starfsemi skátamiðstöðvarinnar og nutum til þess aðstoðar Halldóru Hinriksdóttur landnema. Augljóst var að verkefnin þar á bæ voru allt of mörg og óraunhæfar kröfur gerðar til starfsfólks að halda skýrum fókus þegar verkefnin voru jafn mörg og fjölbreytt og þau voru og eru jafnvel enn. Mörg verkefni hafa hugsanlega byrjað sem verkefni sjálfboðalega og í tímanna rás enda á herðum starfsfólks og tíma var komin til að grisja verkefnin. Nýtist þetta starfi skátafélagana, spurðum við okkur og ákvaðum svo af eða á. Þessari vinnu var lokið en enn var og langt í land. Framkvæmdin var eftir og við höfum rekið okkur strax á nokkur mistök sem við gerðum í þessari vinnu. Já, vel og minnst. Yfir allt árið gerðum við alls konar mistök. Því miður og ég biðst afsökunar á því. En ég bendi líka á að líklega það óhjákvæmilegt þegar jafn fjölbreyttur hópur hoppar í djúpu laugina í jafn fjölbreytt verkefni og stjórnarseta bandalagsins En það var líka nákvæmlega málið, því þá var augljóst að það yrði að einfalda allt. Allt frá starfsemi bandalagsins, skátamiðstöðvarnar, skátafélaganna og sveitaforingjana. Var þetta kannski allt orðið bara óþarflega flókið og mikið bákn. Einfalda hlutina að gera færri atriði en gera þeim betur. Já, og að hverju ætluðum við eiginlega einbeita okkur? Ekki gátum við bara gert random hluti og vonast eftir kraftaverki. Stefna BÍS til ársins 2020 liggur fyrir og ákveðin leiðarvísir, en hún inniheldur 38 göfug undirmarkmið sem eiga að vera í toppstandi árið 2020. Áður en manni fallast hendur var rétt að kanna hvernig núverandi stjórn teldi að hægt væri að slá margar flugur í einu höggi. Vissilega var fyrir tíma þessara stjórnar búið að undirbúa margt og byrja á mörgu varðandi það hvernig skildi ná fram þessum 38 undirmarkmiðum. En það því miður þannig að stundum þegar verður svona mikið stjórnarskipti að stjórn ekki tengingu við áætlanir fyrir stjórnar. Já, og framkvæmdastjóraskipti ofan á það. Því þetta leyti tók við önnur pappírskáta sena því við kvöddum Hermann eftir farsælt samstarf og réðum til starfa nýjan framkvæmdastjóra, hann Kidda okkar. Og í dag einn framkvæmdastjóri starfandi á BÍS og dótturfélögum en ekki 3 eins og áður, enda eðlilegt þar sem umsvifin eru orðin önnur eftir heimsmótinu lauk. En allavega, hvernig ætluðum við að slá margar flugur í einu höggi? Niðurstaða úr þessu áhersluferli okkar var sveitarforinginn. Allt sem við gerum skuli með einhverjum hætti gagnast sveitaforingjanum í starfi. Áhersluatriði bandalagsins skyldi verið í þessari röð, leiðtogaþjálfun, styðja við gæði skátastarfs, mannauður, viðfangsefni þátttakenda í skátastarfi, rekstrargrundvöllur og vera samræmingar reglíf skátastarfs á Íslandi. Hugmyndir og áætlanir eru einskis virði nema þær komist í framkvæmd. Eins og flestum hér inni kunnugt hefur fátt breyst í efnum sveitaforingja frá hendi bandalagsins undanfarið ár. Þetta ár leið og fögur fyrirheitum blóm í hag og fleiri skáta urðaði ekkert sérstaklega miklu. Við heldum þó dampi á mörgum sviðum en ekki öllum og á mörgum sviðum héldust verkefni inni og verið keyrð áfram eins og vanalega og ég fæ sletta aftur business as usual. Það því mjög spennandi ár framundan, hlaðið tækifærin til að koma öllu þessu í verk. Vinnan að því að koma þeim í framkvæmd þegar hafin og í svona sjálfboðaliða samtökum það lykilatriði að allir séu í sama liði og vilji stefna í sömu átt. Við erum BÍS og ég get sagt það að ég hef talað við ótrúlega marga skáta á árinu og ég segi við flesta sem ég tala við,
Það allir að tala nákvæmlega það sama. Við erum alveg sammála, við þurfum bara að sameinast leiðirnar að markmiðum okkar og ákveða að ganga í takt. Það hefur sýnt sig í gegnum tíðina að verkefni sem koma ofanfrá hafa ekki alltaf hljótið hljómgrunn og hvað þá fótfestu í skátafélögunum. Við vildum alls ekki lenda í því og vorum því kannski full varkár í að fara á stað með okkar sín. Fyrsti félagsfundi stjórnar sem ekki þurfti að skrifa undir trúnaðaryfirlýsingu og vonandi langt í annan svoleiðisfund var í febrúar. Á þeim fundi kynntum við og fengum að heyra álit félagsforingja á ýmsum málum og tóku þeir vel í þau öll. Sumir með ákveðnum fyrirvara en enginn var andvígur þessari nálgun og leiðrétti mig nú ef ég fer hér mér á mál. Á fundinum bar hæst á umræðum endurskipulagningu og leiðtogaþjálfun bandalagsins, mögulegri innleiðingu á svokallegri félagaþrennu í stjórnum skátafélaga sem munum kynnast betur á morgun, hvatakerfið í dagskrármálum og síðan hvort tilefni væri til að endurskoða stjórnskipulag BÍS. Anna Gjaldkerri orðaði það svo eftirminnilega á félagsforingjafundinum: Ég var síðast í bandalagsstjórn fyrir 27 árum og þóttu nóg báknið sem það var. En nú ég mætt aftur og sé að báknið hefur bara vaxið. Fljótlega eftir fundin var auglýst eftir áhugasömu fólki í vinnuhópum þessi mál, svo köllu útköll eða open call, og fóru auglýsingar vonandi ekki fram hjá neinum. Allir að skoða þriðjudagspóstinn sinn. Í allir þessari vinnu og yfir allt þetta ár hef ég upplifað að við sem skátar í Íslandi virðumst á einhvern hátt eiga langt í land með að vera sammála hvað skátastarf á Íslandi á að standa fyrir og hvað ungmenni eiga að vera að gera í skátastarfi. En samt eru einhvern veginn allir sammála þegar maður fyrir að tala við fólk. En í dag virðist það vera jafn ólíkt og það margt hvað það sem við gerum. Og ef við höldum því áfram verður það hægfara árangur ef við getum eingöngu selt skátastarf út frá gildum og ævintýri. Fólk vil vita hvað það nákvæmlega að fara að gera og þau vil gera eitthvað sem skiptir máli. Þangað stefnum við vonandi öll ótrauð. Takk fyrir að hlusta og takk fyrir að kjósa mig í fyrra, þó það þýddi að það tók mig heilt ár í að fatta hlutverkið og sumt sett á hakanum á meðan. Næsta ár verður snilld og íslenskur veruleiki dagsins í dag hreinlega kallar hástöfum eftir þeim vettvangi fyrir börn og ungmenni sem skátastarf er. Og það er ábyrgð okkar allra að svara því kalli og kynna skátastarfið fyrir fleiri börnum og ungmennum. Takk fyrir. Já, þakka þér fyrir, Marta. Við höfum heyrt að kjörbréfanefnd hafi nú lokið störfum og ætlum þess að fresta umræðum skýrsluna og ég bið formann kjörbréfanefndar, hún átti sjálf að velja sér formann þannig ég hef ekki nafnið. Það er svona, þetta er ein stór grasrót, gott að heyra það. En svo almennt ætlum ég að biðja fundarmenn þegar umræður hefjast almennar að leiður koma hér í pontu að kynna sig með nafni og gjarnan félagi. Það er mikilvægt fyrir utanumhald eftir þingið og fundargerðina sjálfsögðu líka. En hér er þá komin svona þríhöfða fín formannsnefnd, gjörið svo vel. Já, fundarstjórar og kæri þingheimur, skátahöfðingi. Kjörnefnd hefur sem sagt úrskurðað kjörgengi og í kjörnefndinni voru ég, Hreiðar og Vigdís og Hafdís. Og það eru sem sagt 21 félag á þinginu. Það eru 13 félag sem að fá 4 atkvæði, 1 félag sem fær 3 atkvæði og 4 sem fá 2 atkvæði og 3 félag eru með 1 atkvæði. Ég ætla að biðja ykkur að athuga það að þau eru með atkvæðaseðlana og koma til með að dreifa á félagin eftir því hvernig við lesum upp fjöldan og við minnum ykkur á það að þá að skila sem sagt kjörgögnunum eða fjarstýringunum tilbaka í kvöld, þá ekki að skilja það eftir á borðunum og þeim verður svo úthlutað til félagana aftur fyrir kosningar á morgun.
En hefst á lefsturinn. Árbúar 4 atkvæði. Eilífsbúar 2 atkvæði. Fossbúar 4 atkvæði. Aha. Hvert voru góðin? Og fossbúarum búin að fá sitt? Ok, garbúar 4 atkvæði. Og hafernir 4 atkvæði. Hamar 1 atkvæði. Og heiðabúar 4 atkvæði. Hraunbúar 4 atkvæði. Klakkur 4 atkvæði. Jaha. Kópar 4 atkvæði. Landnemar 3 atkvæði. Fyrirgeðu, 4 atkvæði. Mosverjar 3 atkvæði. Ásakið. Segull 4 atkvæði. Og skátafélag Akranes 1 atkvæði. Og skátafélag Borgarnes 2 atkvæði. Skjöldungar 4 atkvæði. Strókur 2 atkvæði. Fyrirgeðu. Ef hún er á kjörbréfi Stróks þá er hún með gilt atkvæði fyrir Strók. Svanir 4 atkvæði. Vífill 4 atkvæði. Ægisbúar 2 atkvæði. Radíóskátar 1 atkvæði. Hverjir voru það sem að voru bara 3 mættir? Hraunbúar. Það þýðir að í salnum eru núna gild 65 atkvæði að því gefnir hraunbúar hafi bara fengið 3 atkvæða seðla. En gild atkvæði á þinginu eru samt sem áður 66 og ég vil ítreka mikilvægi þess að rétt nöfn standi á bakvið atkvæðin. Félagsforingi hefur heimild til að nýta 1 atkvæði og aðstoðarfélagsforingi hans fjarveru. Séu hvorugur í salnum að þá fækkar það atkvæði hjá því félagi þegar kosning á sér stað. Heyrið, þá bara þakkum við kærlega fyrir okkur. Fyrirgeðu, já. Nei. Samkvæmt okkar túlkun þá er nóg að kjörnefnd samþykki það og það er rétt hjá þér að við
ræddum þetta mál, ég biðst afsökunar á því að hafa ekki opnað málið á því, en við ræddum það og samkvæmt gildandi reglum að þá nóg að kjörnefndin samþykki útgefin frest. Og fyrir þá sem ekki vita hvað máli snýst, þá ber að skila gögnum til bandalagsins fyrir 1. mars, en 13. febrúar sendi stjórn bandalagsins út bréf þess efnis að frestur yrði framlengdur til 7. mars í ljósi þess að mörg félög bent á það að það væri erfitt að endurskoða reikninga og slíkt fyrir þau mánaðamót. Það ber líka kannski að koma því að hérna og við veltum því svolítið fyrir okkur varðandi þennan frest. Nú þing ekki fyrir en 7. apríl, en samt ber að skila inn gögnum fyrir 1. mars og ég gerir ráð fyrir því að stjórn hafi ákveðið 7. mars með það fyrir augum að þetta væri mánuði fyrir þing. Vanalega eru þing í mars og þess vegna hefur 1. mars verið dagurinn sem að hefur verið miðað við. En vissulega veltum við þessu fyrir okkur en töldum rétt að samþykkja frestinn. Eitthvað fleiri spurningar? Já, og bara þakka við gæla fyrir. Já, við þökkum kjörnefnd kærlega fyrir vel unnin og hratt unnið í þeirri nefnd að fara í gegnum bréfin öll og þá tökum við aftur upp þráðinn það sem frá var horfið og það skýrsla stjórnar ef einhverjir hafa spurningar eða athugasemdir af öðru tagi og ég ætla að endurtaka aðeins þegar þið komið hérna upp, kynnið ykkur og segið í hvaða félagið eruð og þetta, við byggjum fólk að vera, já það meira að segja mikrofónhlaupar í salnum, þannig að menn geta en þið verðið öll, byggjum ykkur að standa upp. Ég heiti Hjálmar Örn Hins og er í skátafélaginu Víbli í Garðabæ. Það heyrist ekki í mikrofónum. Ok, þetta betra. Ég heiti Hjálmar Örn Hins, ég er í skátafélaginu Víbli í Garðabæ. Ég las aðeins yfir skýrsluna á hann og mér fannst nokkuð lítið úr gert í skýrslunni af því sem félagið hefur gert á undanfarnu ári. Og mig langaði að byrja þau að kannski kynna aðeins betur fyrir okkur hvað þau hafa verið að gera, vegna þess að ég þykist vita að það gott starf. Og mig langar endilega bara að fá að heyra aðeins hvað það sem að það hefur verið að gera. Ég ætla líka að leyfa mér aðeins, ef ég má, að bera upp aðra spurningu og hún svo, hvað eru margir skátar skráðir í starf í dag í bandalaginu? Takk fyrir þetta. Marta, ætlað þú að? Erum við með annan mikrofón? Þú getur komið bara hérna. Komdu hérna. Ég heyrði ekki alveg fyrstu spurningu, þú varst að beina henni til félagaráðs. Og fjöldi starfandi skáta í dag, 7 til 25 ára. Við skulum bara tjekka á þeirri nákvæmu tölu. Og þá, Dagmar, þú ætlar að greina þess frá félagaráði. Sæl, takk fyrir spurningunni Hjálmar. Félagaráð búið að vera bara alla ýmislegt en aðalega svona bara hlusta og spyrja spurninga. Við erum með einn aktívan vinnuhóp sem heitir Skátastarf á fleiri stöðum og þið fáið kynningu af því á morgun í vinnustofum og fáið að spyrja þau þar spurninga og heyra hvað áætlun hjá þeim er. Við skipulögum líka 4 fundi
í fyrra þar sem við grúppuðum félögin saman í staðan fyrir að fara að hitta hver einustu stjórn, ég og stjórnin og rappa saman og fá kannski ekki eins mikið úr því og hægt var. Okkur fannst mikilvægara að félögin sem væri svipuð aðstöðu, svipuð starð eða svipum byggju út á landi myndi hittast og þið tengdust innbyrðis betur til að styðja hvort við annað. Og það hefur spunnið að sér, til dæmis fóru félagsforingjar Reykjavík heimsækja Fossbóa sem ég varst alveg frábært framtak hjá þeim. Fossbóar, þeir eru náttúrulega geggja, þeir eru líka með uglu félagsforingja. Bara svo ég fá að auglýsa, Múmín uglur eru bestar. Við höfum líka héldum félagsstjórnarnámskeið í vor eftir skátaþing og þar mættu fullt af flottu fólki og lærðu hvernig að sitja í stjórn skátafélags og þetta fólk bara að velta stórum þúfum og gera flotta hluti út allt. Þannig að endilega komið til mín eða einhverju hugmyndi fyrir okkur, en þetta svona nokkurn veginn það sem við höfum verið að gera og svo erum við 1/3 félagaþrennunni og erum að fara í verkefnahóp þar. Svarar þetta spurningunni? Takk fyrir. Já, takk fyrir það og eru fleiri sem óska eftir að fá orðið? Já, þú ættir að svara, já. Fjöldi skáta á Íslandi í dag. 1895, allir saman skráður í Nóra. Leiðin liggur bara upp og yfir þessu. Woohoo! Og ég vil bæta við, það mjög áríðandi að skrá sig í Nóra og það eru mjög margir að núti sem eru ekki skráður í Nóra, þannig við skulum nú segja að við séum rúmlega 2000 og við erum duglega að skrá ykkur í Nóra og það þarf að skrá sig á hverja einasta árið dettur út og við munum vera með Nóra, skrá ykkur í Nóra. Já, gjör svo vel, næsti. Já, Arnór heiti ég og í Svönum. Viltu segja fullt nafni, það svona fyrir fundast, rítaran ekki síst? Arnór Bjarki Svarfdal Arnarsson heiti ég og í skátafélaginu Svönum. Á blaðsíðu 16 og 17 í skýrslunni talaði ýmis önnur mál og sérstaklega þjónustuverkefni á borðið friðarlogan og styrtapinnan og þess áttar og skátaskeiti. En undir fyrirsögninni skátaskeiti þykist ég þekkja einhvern copy-pasteraðan texta frá Ólaf Proppi skátaheitið. Við væri til að heyra eitthvað sem fjallar í alvöru skátaskeiti og síðan segjum frá hvaða máli skiptir þessi text skátaheitið. Viltu segja okkur á hvaða blaðsíðu þetta er? 17. 17, já. Við getum kannski aðeins safnað spurningum ef það er einhverju fleiri sem óska eftir að spyrja einhvers eða bera fram athugasemdir af einhverju tagi og verið snögg að hugsa og koma því á framfæri endilega núna sem að þið viljið spyrja innihald skýrslunnar. Þá sló ekki þögn á mannskapinn, var það? Hér er að koma skýring á þessu blaðsíðu 17, gjör svo vel Jón Þór. Fundarstjóri, kæru gestir, góðir skátar. Herðu, á blaðsíðu 17 í kafla 387 er texti sem heitir skátaskeiti. Eins og þið sjáu þarna er texti sem fjallar skátaheitið og það sem hefur verið í svona undanfarin ár, þá þróun frá því að vera frá hugmynd að breyta skátaheitinu frá því að var loks að raunveruleika og var síðan loks samþykkt af alþjóðarhreyfingunni núna árið 2017, rétt fyrir mút. Af skátaskeitum er það hins vegar að frétta að bandalagið er raunverulega hætti á þessu síðast ári að senda skátaskeiti, heillaóskir til þeirra á stóramálum, þeirra sem eru ekki lengur skátar. Við gerðum það lengi vel og eyddum einhverjum 100 sköllum í póstbörugjöld í það. Þetta var eitt af þessum erfiðu ákvörðunum sem við áttum. Nýtist það skátum, grasrótinni sem æskulýðshreyfing
Við ákváðum að forgangsraða því ekki. Hins vegar vitum við það að mörg skátafélög eru hins vegar ennþá að bjóða upp á skátaskeita þjónustu. Arnór, ég held að þú getur haft sambandi skátafélagi Hraunbúa ennþá og vill láta senda á Álftanesið. Takk fyrir. Jæja, þarna slapp greinlega inn villa og það er gott að hafa svona villubana í salnum ef að fólk rekst á eitthvað svona. Það getur alltaf verið í önnum dagana að það verði einhver mistök. Læsti gjör svo vel. Jú, fundarstjóri, góðir fundarmenn. Kynna sig. Já, ég er að koma að Fyrirgefðu. Og ég kveikja þessu björn. Og ég bara tala alveg svona onni hann, já. Guðmundur Þór Pétursson heiti ég og er í Skjöldungum. Mér langaði bara að taka svolítið undir með honum Hjálmari að mér varst hún Marta svolítið of niðurlút á þann. Mér fannst hún bara mega standa svolítið keikari og vera svolítið ánæðari með það sem að henni og stjórninni hefur tekist að gera undanfarið ár. Tóku við erfiðu búi fyrir ári síðan og tóku á þeim málum og komu þeim frá og mér finnst þau að verða að bara bara mjög góðri uppbyggingu síðan. Við heldum hérna stór glæsilegt skátamót síðasta sumar, þannig að ég vil bara nota tækifæri og bara segja áfram þið. Takk. Já, takk fyrir þetta. Það er alltaf mjög gott að fá uppbyggilegar athugasemdir og hrós. Það er alveg sjálfsagt að láta það fljóta með líka, en að gera ef það er eitthvað sem vekur forvitni ykkar eða vekur spurningar í skýrslunni, þá er tíminn til þess að bera þær fram núna. Ef ekki, þá, jú, hér kemur koma mikrofóni hérna fram. Kvöldið, kæra samkoma. Ég vil fá að tala. Mér langar bara að bæta við. Harpa heiti ég, Harpa Ósk Valgeirsdóttir, afsaki, formaður dagskrárráðs. Mér langar að bæta við, ég held að kom ekki nógu skýrt fram í skýrslunni, bara þannig að þið vitið aðeins hvað við erum að vinna við, að dagskrárráð, félagaráð og fræðsluráð hafa tekið höndum saman og við höfum unnið síðastu 8 mánuðinni að flest okkar verkefni á sameiginlegu vettvangi sem við kallum starfsráð. Þannig að við viljum bara efla samvinnu okkar ráða og okkar verkefna, þannig að við séum að stefna í sömu átt en séum ekki að vinna sömu verkefnin í sikkur horninu. Og mér langar bara að láta ykkur vita af þessari svona vinnubreytingu innan stjórnar, að við erum að vinna öll saman. Það var svo skemmtilegt. En ef þið heyri orðið starfsráð, þá erum við semst að tala um dagskrárráð, félagaráð og fræðsluráð. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Já. Komið sæl, ég heiti Arnlaugur Guðmundsson og ég er landnumi. Mér langar að vekja athygli á því að það kemst ekki allt í svona ársskýrslu, eins og búið er að minnast á félagsstjórnar námskeið sem að ég get ekki séð að ég geti hér, og út af fyrir sig er það kannski allt í lagi. Mér hefði fundist allt í lagi líka í þessari fallegu skýrslu á síðu 20 að þar er getið einn vinnuhóp. Það er síðasti kaflinn í kafla 4, undirkaflinn, vinnuhópur félagsráðsvefin og stuðningsvef fyrir félagsstjórnir. Ég hefði gjarnan viljað sjá slóðina í þennan félagsráðsvef vegna þess að það var heilmikil vinnalögð í hann og ég vil gjarnan þakka fyrir hann við Araskottahöfðingja fyrir samstarfið í því. Og þar var verið að reyna að taka saman á einn stað svona ýmis praktísk atriði sem að koma félagunum vel, sem við getum stuðsið í sínu starfi
og tekið mið af þeim aðferðum sem að danskir skátar höfðu dregið saman sem eiginlega bestu aðferði vil ég segja. Það er að segja þeir skrifuðu niður hvað það væri sem að félög sem stæðu sig virkilega vel í skátastarfi væru að gera til þess að ná þessum árangri og við vorum kannski að reyna að herma svolítið eftir þeim. En það er kannski alveg hægt að svona með tíð og tíma að skella þessari slóð upp á skjá einhvers staðar þannig að allir félagsforingjar, félagsstjórnir og þeir sem áhuga að hafa skátastarfi sem ég hugsa að sé að minnstakosti 2-3 setninni, jafnvel fleiri, sýnist mér, geti þá farið þarna inn til þess að auðvelda sér lífið á þessu ári og öllum bara komandi árum. En svona í lokin þá vil ég annars bara þakka fyrir fallega skýrslu og þakka fyrir að hún ekki prentuð í svakalega miklu magni því að eins og fram hefur komið að þá slæðast alltaf vinna einhverja smávillur. Takk fyrir. Sæll Arnlaugur, fyrst takk fyrir að sitja í þessum góða vinnuhóp og að sjálfsögðu hefðum við átt að hafa slóðina þarna með og munum varpa henni einhver staðar hér upp á skjá eins og nefndir eða á annan sniðugan stað. Við getum kannski bara senda hann í e-mail á alla sem er skráður þetta þing. Flott. Já, takk fyrir þetta innlegg hér og þess verður haldið til haga eins og framkom og kom við fram þannig að allir geti gengið í á einhverjum góðum stað á netinu. Fleiri sem vil óska eftir núna að taka orðið áður en við látum umræðu lokið. Ef ekki, þá lítum við svo á að skýrsla stjórnar Bandalags íslenska skáta fyrir árið 2017 sé hér með afgreitt. Þá langar mig aðeins að gefa orðið henni Unni Líf sem er að vinna verkefni tengt sínu námi og það tengist líka skátunum og er mjög mikilvægt og virðingavert að taka verkefni sem tengist skátarhefingunni. Þannig að ég ætla að bjóða þér hingað Unni Líf til að koma og kynna það sem þú ert að gera. Gjör svo vel. Hæ, ég heiti Unnur, ég er fósbúi, ég er að læra viðburðastjórnun í Háskólanum á Hólum af því að þegar ég var lítil þá voru allir alltaf að spyrja mig hvað ég ætlaði að verða þegar ég var stór og þetta var alltaf flókin spurninga því að auðvitað ætlaði ég bara að vera skáti. Sem sagt, skátaþing er lokaverkefni mitt, ég er í verknámi upp á bandalagi og hluti af náminu er að ég er að gera rannsókn á því hver gildi skátaþings eru fyrir þáttakendur og ég er svona að athuga af hverju fólk er að mæta og þú veist hvað það vill fá frá þinginu og svoleiðis og svona kanna hver tilgangurinn er og hvað hlutverki það gegnir. Þannig að ég vil að þið öll kíkið inn á skátamál.is/könnun og takið könnunina. Hún er nafnlaus, hún er stutt og hún er geggjað. Þannig að, já, takk fyrir. Takk fyrir þetta. Það verður áhugavert að sjá niðurstöðu úr þessu. Við erum svolítið á undan í dagskráni. Það er glæsilegt. Það var gert ráð fyrir kaffihlé en ég vil gefa landnemunum orðið. Er það tilbúið eða getum við fengið einhvern frá þeim hérna upp? Hæ, mikið eruð falleg.
Við vildum fá að koma stuttri tilkynningu. Við erum eins og var sagt hérna áðan með dróttskáta sem í fjáröflun fyrir Jamboree hérna frammi með sjoppu og þeir eru farin að selja hérna bingospjöld. Og bingospjöldin kostar satt 500 krónur og hérna er veglegi vinningar í boði og ég mun setja inn hérna á Skátar á Íslandi bingolista, þetta eru svona atriði eins og atkvæðakerfið bilar og einhver mismælis í pontu og svona skemmtilega hlutir og þið getið borið saman bingospjöldin ykkar við þennan lista og fylgist með þessu, við munum spila upp á línur og dálka og heil spjöld og svona alls konar og lífgum svona aðeins upp á þingi í leiðinni og það er ein regla í þessu bingoi, það verður að kalla upp bingo þegar maður vinnur. Ég hafa einnig til að nefna við ykkur skátaskralið sem er annað kvöld, 7500 krónur, ég er búin að spamma inn á Skátar Íslandi það líka núna síðustu dag. Þetta ekki er erfitt að finna tengla og ég bið alla sem eru eftir að greiða í kvöld. Það er Guð kjalla fyrir. Við erum sem sé dálítið á undan áætlun en við tökum samt hlé eins og samkvæmt dagskráni þó að sé fyrir á ferðinni og af því að við höfum góðan tíma þá getum við alveg gefið hálftíma í það. Eða finnst ykkur það langur tími? Ok, þá höfum við það bara korter en þá er líka að mæta á réttum tíma og þá byrjaði að kíkja í sjoppuna.
Þá verður fundi framhaldið og það örstutt tilkynning sem að landnemar vilja koma á framfæri Sigurgeir. Það þarf að fá að koma hérna í pontu. Já, Sigurgeir heiti ég. Þakka fyrir fundastöri. Við ætlum bara að koma nokkrum atriðum að hreint varðandi bingoðu. Listin komin inn á Skátar á Íslandi sem Facebook-hópur sem þið gætu verið meðlimir að en annars munur einhver betur í hann. Þetta eru atburðir sem gerast eftir að þið kaupið ykkur bingospjaldið, það má ekki telja til hluti sem hafa þegar gerst á þinginu. Og hver var önnur spurning? Já, fylgist með umræðuþræðinum til að vita hvað þið verið að spila upp á. Nú er verið að spila upp á einn dálk eða eina línu, hvaða línu sem eða hvaða dálk sem og það eru fyrstu 3 sem fá bingo sem hljóta vinning. Takk Guð kærlega fyrir. Já, takk fyrir þessar ábendingar og takk fyrir að kynna þig aftur þó þú sétt nýbúin að vera hérna í pontu en það dálítið mikilvægt fyrir okkur að halda smá formlegheitum og að menn kynni sig með nafni í hvers skipti sem þið taka til máls. Ég vil benda á skjáin hérna hægra megin í salnum. Þar félagaráðsvefurinn og slóðin á hann. Þetta að vísu svolítið erfitt að lesa, minnst það fyrir mig, en já, þetta ætti að finnast auðveldlega á skátamál.is síðunni. En þá höldum við áfram með dagskrána og við eins og var talað stefnum að því að halda fundi fram alveg til klukkan 11. Og það náttúrulega bara mjög ánægilegt ef við getum haldið þessum sama dampi, þá getum við slitið þingi bara hádegi á morgun, sko. En það næst Sigurður Úlfarsson, formaður uppstillingarnefndar. Gjörðu vel. Herri, komið þið sæl. Velkomin á Skátaþing. Fallegt að okkur að halda svona í hverfinu mínu. Ég bý hérna í svona 100 metra fjarlægð og Andri var svolítið á því að ég ætti að koma bara á náttslopnum með inniskom. En Sigur heiti ég, Úlfarsson formaður uppstillingarnefndar. Við erum skemmtilega fólki sem byrjar alltaf að hringja svona þegar vorar. Við komum með vorið eins og lóan. Í nefndinni með mér núna í ár voru Andri Týr Kristleifsson, Kópur, Birgir Ómarsson, Garbúum, Helga Rós Einarsdóttir, Ægisbúi og Una Guðlaug Sveinsdóttir, Hraunbúum. Þetta skemmtilega fólk hittist hér og þar, oftast það á rakarastofunni herramönnum sem voru sérlegar höfustöðar nefndarinnar og þar fundum við okkur reykvillt bakherbyggi til þess að sjá þetta allt saman. Og þetta voru 41 hlutverk sem þurfti að skipa í og margir að skipta og hætta og nýjir að koma og alls konar svoleiðis. En við erum komið með flottan lista af hæfu góðu fólki og ágætis hlutfall eftir kynjum og alls konar. Þannig að nú ætlum ég að lesa upp niðurstöðu uppstillingarnefndar og þetta svona svipað og þú veist Eurovision. Þetta sem sagt svona niðurstaða finnsku nefndarinnar og það fyrst að telja sem framboð til stjórnar BÍS. Þar voru 4 sæti í uppstillingu. Formaður alþjóðaráðs til 3 ára. Það býður sig fram Liljar Már Þorbjörnsson, formaður dagskrárráðs til 3 ára, Harpa Ósk Valgeirsdóttir, formaður fræðsluráðs til 3 ára, Björk Nordal og formaður upplýsingaráðs til 2 ára, Jón Egill Hafsteinsson, þar sem að Jakob sem fór inn í fyrra sagði af sér og tók við úljósvattinu okkar. Þetta var stjórnin.
Síðan eru ráðin, það verður kosið í 2 ráð. Það er kosning í alþjóðaráð og ungmennaráð og svo eru sjálfkjörið í hin ráðin. Í framboði til alþjóðaráðs til 1 árs, þar eru 4 sæti í boði en 5 að bjóða sig fram. Andrés Þór Róbertsson, Ásgerður Magnúsdóttir, Hulda María Valgeirsdóttir, Sunna Líf Þórarinsdóttir, Þórey Lovísa Sigmundsdóttir. Þetta fólk mun kynna sig á eftir svo að allir fái að sjá framan í þau. Framboð til ungmennaráðs til 1 árs líka 4 sæti en 5 í boði. Anna Kristjana Helgadóttir, Agnes Sara Ingólfsdóttir, Daði Björnsson, Erla Sóley Skúladóttir og Huldar Hlinsson. Eitt sem ég vil taka fram að eitt af skilyrðunum sem sett er að minnsta kosti 1 í hverju ráði séu 25 ára eða yngri og það uppfylla sem öll ráðin, allir listarnir þau skilyrði. Framboð til dagskrárráðs, það er sjálfkjörið, 4 sæti, 4 á lista. Anita Rut Gunnarsdóttir, Arnór Bjarki Svardal, Tryggvi Bragason og Þórhallur Helgason. Framboð til félagaráðs, einnig sjálfkjörin Eva Björk Valdimarsdóttir, Eva María Sigurbjörnsdóttir, Hrafnkell Úlfur Ragnarsson og Sveinn Þórhallsson. Framboð til fjármálaráðs, sjálfkjörinn Ásgeir Björnsson, Ásta Ágústsdóttir, Óttar Guðlaugsson og Sigurgeir B. Þórisson. Framboð til fræðsluráðs, sjálfkjörinn Birna Ösp Traustadóttir, Eiríkur Pétur Eiríksson Hjartar, Heiðar Hrönn Másdóttir og Sædís Ósk Helgadóttir. Framboð til upplýsingaráðs, sjálfkjörinn Egle Sýbavisjút, þú verður að hjálpa mér með þetta, Egle, ég klúraði þessu, og Ólafur Patrik Ólafsson, Óskar Eiríksson, Vigdís Fríða Þorvaldsdóttir. Uppstillingarnefnd til 2 ára Andri Týr Kristleifsson, Helga Rós Einarsdóttir og Sigurður Viktor Úlfarsson. Þið eru samt búin að missa því tækifæri, sorry. Fulltrúi Úlfljótsráð til 1 árs líka sjálfkjörinn Guðmundur Sigurðsson og formaður skátaréttar til 3 ára sjálfkjörinn Lára Vaff Júlíusdóttir. Skoðunarmenn reikninga til 1 árs eru sjálfkjörnir Guðmundur Þór Pétursson, Kristín Birna Angadísdóttir og Þorsteinn F.R. Sigurðsson. Endurskoðandi til 1 árs sjálfkjörinn Tryggvi Jónsson hjá PricewaterhouseCoopers. Ef við ekki að gefa þessu fólki gott klapp. Þetta fólk það er 43, það þarf að kjósa 2 ráð sem hafa boðið sig fram að taka þátt í starfi ráðana sem frábært, umtalsverð skuldbinding og við þurfum að vera þakklátir þessu fólki. Þau eru að vinna fyrir okkur, þau eru að vinna með okkur, þannig að nú er það okkar að styðja þau í verki og dæla á þau hugmyndum og hjálpa þeim í gegnum það sem þarf að gera. Eitt sem ég vil taka fram að uppstillingarnefnd barst annað framboð í formann alþjóðaráðs frá Guðrúnu Ásu Kristleifsdóttur. Það framboð taldist ekki gilt á grundvelli 22. greinar í lögum BÍS, en það segir að gæta skuli þess að skátahöfðingi, aðstoðarskátahöfðingi og formaður alþjóðaráðs séu ekki af sama kyni. Frambjóðanda var kynnt þetta og hún dró framboðið tilbaka. Og þar sem skátahöfðingi og aðstoðarskátahöfðingi hvort ekki að konur, þá þarf formaður alþjóðaráðs að vera karl og svo framvegis. Þannig að þá er ég komin. Takk fyrir þetta. Við þökkum uppstillingarnefnd fyrir sitt starf. Þetta var mjög gott og að fá
allt þetta hæfa fólk til þess að gefa kost á sér. Nú er komið að þessum skemmtilega þætti að prófa atkvæðakerfið. Ég er að ánægju kliður fer salinn. Þið þurfið sem sagt að taka upp fjarstýringarnar og að sjálfsögðu þurfum að aðeins að bíða. Og þegar að við fáum merki frá atkvæðateljaranum, við verðum náttúrulega líka að virða honum það til vorkunar, hann er nýr í starfi en nýtur góðra leiðsagnar. Já, þið sem sé sláið inn á þessu talnarunnu. Nei. Tækin eru sem sé númeruð og við þurfum að sjá það að það skili sér inn frá öllum tækjónum. Nú megið þið íta bara á einhvern taka, bara hvaða taka sem vera skal og þá á þetta tínast hérna inn, þannig að við þurfum að fá eitthvað gerist lítið. Þetta er æsispennandi bingo. Við vitum það ekki. Jú. A20, að kom inn núna. A23. A23. A24. A27, A28, A33, A37, A42, A62, A64 og A69.
Takk fyrir þetta komið. Jæja, það er búið að staðfesta að allar fjárstýringarnar virka. Þá tók ekki langa tíma og þá getið þið lagt það til hliðar því að það er eina sjálfkjörið í allt saman. En ekki þó alveg. Við skulum bara ganga á röðina. Það er fyrst framboð til stjórnar BÍS og þar þykir rétt að það fái tveir aðilar aðeins að tjá sig ef þeir vilja. Þetta eru aðilar sem eru nýir í stjórn og það er fyrsta lagi formaður Alþjóðaráðs, Liljar Már Þorbjörnsson. Ég ætla að gefa honum hálfa til 1 mínútu til að segja frá sér. Góða kvöldið, good evening eins og þau segja í útlenskunni. Liljar Már heiti ég, skátafélaginu Segli og Ísfirðingur. Ég hef verið meðlimur í Alþjóðaráði síðustu 6 ár og fundist virkilega skemmtilegt og krefjandi og gleðilegt og lærdómsríkt. En það má alltaf gera betur þá þegar ráðið sé búið að vera mjög virt og við erum búin að gera margt síðan í byrjaði. Ég vil auka möguleika á alþjóðastarfi, bæði erlendis og heima við, í dagskrá, jafnvel innan félagana, fara beint í grasrótina, búa til dagskrárpakka sem að sveitafóringin geta nýtt sér til þess að kynna og undirbúa yngri kynslóðina fyrir komandi alþjóðastarf, þar sem við erum alþjóðahreyfing. Mér langar að læra meira og hjálpa okkur öllum sem hreyfingu að læra meira af öllum ferðum sem að við sendum fólk út og þegar við fáum okkar erlendu gesti hinga heim, því við sendum ótrúlega mikið af glæsilegu fólki út og tökum á móti fólki sem að kann ótrúlega margt, en endilega þarf það ekki að skila sér út í hreyfinguna til þess að styrkja okkur, bæði í leik, söng, starfi og stjórnun jafnvel. Mér langar að hjálpa við að hvetja og styðja einstaklinga sem og hópa að virkja sig sjálft í að taka þátt í alþjóðastarfi. Sjálfsprottið alþjóðastarf hefur kennt mér mjög mikið, taka þátt í ungmennaskiptum og við Erasmus, fá styrk, læra alls konar skriffinsku, kynnast ólíkum sjónarmiðum í mjög undarlegu löndum, hefur veitt mér mikinn innblástur í skátastarf og mér langar að gera það möguleika fyrir fleiri að taka þátt í. Víst ég nefndi Erasmus Plus sem að við í Alþjóðaráði erum mjög hrifin af, sem að er eitt helsta styrktarkerfi okkar sem við gætum verið að nýta okkur mun meira en gerum samt. Þá langar við að búa til auki stóðefni til þess að aðstoða fólk til þess að sækja styrki til Erasmus Plus styrktarprógramsins. Ég var endilega til að sjá aðgengilega starf fyrir fólk á Íslandi sem að endilega talar ekki íslensku. Eins og þið sjáðu í dag, hér eru ekki margir enskumælandi og mögulega er það frábært tækifæri fyrir okkur til þess að fjölga. Það er að sækja í fólk sem er ekki með móðumáli íslensku, með þá til dæmis dagskrárefni og kynningarefni á fleiri tungumálum en íslensku. Mér langar bara að segja áfram alþjóðastarf, áfram gott alþjóðaráð og bara gerum þetta saman. Takk fyrir. Takk fyrir þetta og formaður upplýsingaráðs, hann er líka nýr á þessum vettvangi, Jón Egill Hafsteinsson. Jó, segi ég nú bara. Góða kvöldið, Jón Egill heiti ég, Hafsteinsson, og mig langar óbúslega mikið í samstarfi við mitt frábæra ráð sem mun sjást hérna eftir og við munum að sjá þau út allt. Mér langar dálítið að
bæði efla samskipti við fjölmiðla og líka bara skáta, foreldra og hjálpa til dæmis skátafélögum sem eru kannski ekkert endilega mikið í samskiptum við fjölmiðla, foreldra og skátana að efla það eins. Og ég vil endilega félög bara leiti til ráðsins og spyrja hvernig get ég gert þetta og við getum kannski hjálpað ykkur, bent ykkur á annað félag sem er að gera gott og hvað sem er. Sér langar mér dálítið að taka allar þessar vefsíður sem við eigum, ég held að það séu 7, setja það í eina vefsíðu fyrir alla, ekki bara fyrir endilega félagar eða bara fyrir sveitafóningi heldur þannig að fólk geti farað þangað inn og sótt sér það efni sem það langar í. Samfélagsmiðlunum okkar munu blómstra eins og vorið og sumarið og allt það sem blómstrar. Snapchat okkar mun vera miklu betra, Instagram okkar komið á fína stað. Við erum að setja í gang Flickr síðu þannig að fjölmiðlar geti sótt sér þar nýjar og ferskar myndir, ekki endilega skrúðgöngumindir, heldur bara allar myndir. Ekki? Við ætlum að reyna að þýða efni eins og liðar talaðum, það vantar dálítið þá sem að skilja ekki endilega íslensku. Skátastarf á að vera fyrir alla. Það er það því miður ekkert endilega þannig núna, en við ætlum að gera það þannig. Takk fyrir. Formaður dagskrárráðs, Harpa Ósk Valgeirsdóttir, að sækjast eftir endurkjöri, sömuleiðis formaður fræðsluráðs, Björk Nordal. Þannig að þið þekkið þetta fólk og við ætlum ekkert að gefa þeim færi á að tala hérna núna og þá er þetta upptalið og það þarf ekki að greiða atkvæðin sem ég sagði. Þetta fólk er sjálfkjörið. Og þá förum við í kosningu í ráðin og það er alþjóðaráð. Það hafa 5 gefið kost á sér þar en það er 4 sæti laus. Ég vil biðja þessa sem hafa gefið kost á sér að koma hérna upp á svið svo við sjáum fólkið. Það vill reynda svo til að einn frambjóðandinn er ekki á staðnum en hún á sér talsmann. Raðið ykkur upp í stafrófsröð og við lesum frá vinstri til hægri. Það er sem sé Andrés, Ásgerður og svo kemur hérna staðgengill Huldu í miðinni og svo Sunna og Þórey. Og þið fáið halva mínútu til þess að aðeins að gera grein fyrir ykkur og Sigurgeir, þú gerir ekki grein fyrir þér? Gott. Herðu, þá látum við svo hljóðnum að ganga bara á milli. Alveg. Svona. Já. Þá ég heiti Andrés og ég er 28 ára. Ég er í starfa í Landnumum. Seinustu ár hef ég aðalega verið í alþjóðastarfi og komið verið í fremstu raðir á ýmsum skátamótum og skátaviðburðum. Mér langar að leggja áherslu á að kynna skátamiðstöðvar og skátastarf fyrir allan aldurshóp, líka þá sem eru yfir þáttakanda aldur. Takk fyrir. Ég heiti Ásgerður og kem úr skátafélaginu Kópum. Ég hef verið í skátunum í 10 ár, bæði sem þáttakandi og foringi og eitt af þessum árum var ég skiptinemi í Argentínu og fekk því reynslu af skátastarfi þar. Ég er að bjóða mig fram í alþjóðaráð til að styðja við sýnileika og aðgengileika íslenskra skáta að alþjóðastarfi, sérstaklega þessum viðburðum sem við getum farið á en erum ekki meðvituð um. Takk fyrir. Góðan daginn.
Heyrist í mér? Já, ok, já. Ég ekki Hulda María Valgeirsdóttir, en ég að tala fyrir hennar hönd. Hvað er þetta að segja Huldu sem ekki hefur verið sagt Vigdísi Finnbogadóttur, Rósu Parks eða móður Teresu? Hulda gullamannesku, ég fengi hann heyra að vinna með henni í landnum. Hún kom með mjög nýblæbreyðin í félagið okkar nýlega og í rauninni bara reif félagið aftur upp á fótunum, búin að gera fáránlega hluti fyrir svona ungan einstakling. Sló öll met í útileguskólanum síðast sumar og er núna í alþjóðlegu skátamiðstöðinni Kandistag, þar sem hún er að svona víkka tengslaðnett sitt út í hinn evrópska og alþjóðlega skátaheim og ég held hún er búin að náttúrulega starfa í þessu ráði í 2 ára, það ekki rétt að mér? Jú, og og bara frábær í þessu stöðu. Hæ, ég heiti Sunna og kem úr skátafélaginu Segli. Ég er 21 árs og vinn þar sem foringi og í stjórn. Ég er að bjóða mig fram í alþjóðaráð og ástæðan er bara frekar einföld. Þetta er það skemmtilegt sem ég geri, er að fara út kynnast öðru fólki og ég vil reyna að hjálpa og hvetja aðra til þess að sækja sér á þekkingu og reynslu sem að kannski fá ekki hérna heima, en líka þegar þú komið tilbaka að geta miðla þeirri reynslu og þekkingu til allra hina. Já, ég hef aldrei farið á Jamboree, en fyrsta alþjóðarlega mót mitt var Róvervei, sem hef ég tekið þátt í Erasmus-verkefnum fyrir flóttamenn. Já, gleðilegt lík. Halló? Ok, já. Ég heiti Þórey Lóvísa og er 20 ára, kemur Skjöldungum. Ég er búin að sitja núna 2 ár í alþjóðaráði og það væri geðveikt að hafa að vera aftur með. Ég vil halda áfram að því að, hvað ég segja, bæði upp á sýnileika og að vekja áhugan meira, að fólk, hvað er það? Afsakið. Já, ok, vá, ég klára 30 sekundum mínur, flott. Ég vil helst líka starfið innanlands, vil að vinna meir í því að ég mér finnst vanta meiri pakka fyrir alþjóðastarf innanlands og það er margt meira sem ég myndi vilja tala við ykkur frekar í persónu þá. Ok, takk fyrir. Takk fyrir. Ég held að þið gangi bara til sætis og við förum í það að kjósa og þá sem sé, kemur til kastana. Já, þá fáum við að heyra það hvernig á að gera þetta. Þið kunnið þetta nú mörg hver, en ég ætla samt að útskýra þetta hérna á sem einföldustu máli. Þessi X, þau standa fyrir tölustafi og hver frambjóðandi hefur tölu fyrir framan nafn sitt. Það er talan 1, 2, 3, 4, 5. X er sem sagt fyrir ykkur af þessum tölum. Þið veljið ykkur af þessu tölum og ítið á stjörnu. Veljið næstu tölu, ítið á stjörnu. Veljið þriðju töluna, ítið á stjörnu. Veljið fjórðu töluna og ítið á stjörnu. Nei, þá ítið á send. Plat ykkur. Herðu, ég held að þetta sé einfalt og þegar það kemur upp hér næsta glæra þá kemur upp númeraröðin og síðan þegar ég segi að þið megi kjósa, þá megi kjósa, ekki fyrr. Og hér sjáum við þessi númeraröð. Og það má kjósa. Það má byrja, gjör svo vel. Það er 1, 2, 3, 4. 8. Kjósa 4 fulltrúa, takk fyrir. 34. 42, 45.
53. Þá förum við að ljúka. Ekki það 5 sekúndur eða 10? 10 sekúndur, segir atkvæðateljarinn. Og þar með er kjörstað lokað og við fáum niðurstöðu. Já, ég skal lesa upp niðurstöður. Andrés fær 42 atkvæði, eða 71,2%. Ásgerður fær 81,4%, eða 48 atkvæði. Ég er að tala í hann, fyrir ekki. Hulda María fær 89,8% atkvæði, eða 53 atkvæði. Sunna Líf fær 64,4% atkvæði, eða 38 atkvæði, og Þórey Lovísa fær 79,7% eða 47 atkvæði. Takk fyrir þetta, og þá er sem sé kjörinn til setu í Alþjóðaráði til 1 árs Andrés, Ásgerður, Hulda og Þórey Lovísa. Jæja, þá óskum við þeim nýkjörnu í Alþjóðaráð velfarnaðar í starfinu sem þau taka að sér og þökkum öllum þeim sem buðu sig, öllum 5 sem buðu sig fram. En mér hlotnast hérna sá heiður að bjóða frambjóðendum til ungmennaráðs hér upp á sviðið, og það eru, eins og þið sjáu hér á töflunni, Anna Kristjana Helgadóttir, Agnes Sara Ingólfsdóttir, Daði Björnsson, Erla Sóley Skúladóttir, Hulda Hlinsson. Gjörið svo vel, og ég ætla að biðja um að raða ykkur hér upp í stafrófsröð. Anna fyrst hér lengst til vinstri á sviðinu, og síðan Agnes, Daði, Erla og Huldar. Og það verður sama fyrirkomulag haft á þar sem þið eru 5 að bjóða ykkur fram til 4 embætta, að það kemur hér talskona fyrir Erlu Sóleyju, og hérna það er það sama sem gildir, þið fáið hálfa mínútu til þess að kynna ykkur svona í eiginlega, má segja, símskeita stíl. Gjörið svo vel. Góða kvöldið, ég heiti Anna Kristjana og kemur úr skátafélaginu Klakki. Ég er að verða 17 ára núna í ár og ég er búin að vera í skátunum í nokkur ár, ég veit ekki alveg hversu mörg. Ástæðan fyrir ég er að bjóða mig fram í ungmennaráði er bæði það að mér finnst mjög mikilvægt að raddir fólks á landsbyggðinni heyrist en ekki bara höfuðborgarsvæðinu, og einnig það hef ég reynslu af ungmennaráðum og hef setið í 2 ungmennaráðum og mér finnst það mjög gaman og langar endilega að halda því áfram. Takk fyrir. Hæ, ég heiti Agnes Sara og ég er frá Klakki og ég er einnig út á landi og vil einnig vera í ráðinu út af þeirri ástæðu. Ég er búin að vera í skátunum í 7 ár og ég hef aldrei verið neinu svona ráðið en neinu merkilegu, þannig að maður kan bara pröfa það því ég held að það sé góð reynsla og gaman og ég vil bara partur af einhverju sem skiptir máli. Takk fyrir mig. Kvöldið, ég er Daði Björnsson, starfandi hjá Árbúum og Skjöldungum. Ég er 22 og er í endurkjöru í ungmennaráðið. Það sem ég vil íta undir á er að halda áfram að fá fleiri ungmenni í starfið okkar og sérstaklega að fá ungmenni utan á landi í að minni skátamót sem að mörg af ykkur er að halda. Ég er mjög fein að sjá mjög ungleg aldrei, þótt þessi eru öll mjög ungleg fyrir mér, en endilega þá er það að fá meiri svona, bara meiri ungmenni. Það er einhver sem við ættum að halda áfram að gera sem við erum búin að gera mjög frábærlega. Yes, takk fyrir.
Ég er ekki Erla Sóley, en ég er semst að tala fyrir hönd hennar. Ég hef verið með henni í skáttafélagi í mörg ár og hún er frábær manneskja. Búin að vera að virka í starfi í 9 ár held ég. Og hennar, hún er í skáttafélaginu Kópum, reynd að segja það. Markmið hennar eru að stuðla virkri þáttöku ungmenna í stefnumótun dagskrárhreyfingarinnar og eigin skátastarfs, þar sem þetta er ungmennahreyfing og ungmenni eru framtíðin. Takk fyrir. Halló, ég heiti Huldar, ég er 19 ára og er úr skátafélaginu Víbli. Ég er að bjóða mig fram í þetta ráð því að mér langar til að prófa með og mér langar líka til að hjálpa til við að halda svona viðburði eins og ungmennaþing sem er svolítið ástæðan fyrir að ég er á skátaþingi og geti verið ástæðan fyrir að margir aðrir séu hérna. Og svo finnst mér líka gott að styðja fólk sem er ungt í skátastarfi að halda sinna eigin dagskrá og gera eitthvað skemmtilegt. Takk fyrir. Þakka ykkur kærlega fyrir. Það er mjög föngulegur hópur hér sem býður sig fram í ungmennaráð og nú hefst atkvæðagreiðsla og ég reikna með að atkvæðateljari setji nöfn upp með sama hætti með þeim tölum sem á að setja fyrir framann. Já, og þið með gjör svo vel, já. Og meðan atkvæðagreiðsla fyrir fram þar er svo fáið sem er að íta á takka þá ætlum ég að bjóða ykkur öllum hinnum að standa aðeins upp og hérna aðeins að fá ykkur loft. En það er samt svona fyrst, já, að hérna bara minni ykkur á þetta. X, stjarna, X, stjarna, X, stjarna, X. Send. Og þá má byrja, gera svo vel. Og hinnum bega aðeins hreyfa sig, sem er ekki íta á takka. Þá má endilega íta, já, nú komið, 8, 9. Við gefum 10 sekundur. Já, það eru núna alveg að vera að loka þannig, ég ætla að biðja ykkur að vera ekki að fara fram að því að við ætlum auðvitað hérna fagna nýkjörnu ungmennaráði öll saman, þannig að bara kannski þið viljið rétt teygja úr tánum, þá er það velkomið. Fundarstjóri, það má stoppa. Já, ég ætla að biðja ykkur að hérna vera í salnum. Má ég stoppa? Jæja, og þá er atkvæðagreiðslu lokið. Herðu, atkvæði voru þannig. Anna Kristjana hlaut 86,9% atkvæða eða 53 atkvæði. Agnes Sara hlaut 65,6% atkvæða eða 40 atkvæði. Daði hlaut 85,2% eða 52 atkvæði. Erla Sóley hlaut 68,9% eða 42 atkvæði og Huldar hlaut 83,6% eða 51 atkvæði. Já, takk fyrir það. Þá eru rétt kjörin í ungmennaráð til 1 árs. Það er Anna Kristjana Helgadóttir, Daði Björnsson, Huldar Hlinsson og Erla Sóley Skúladóttir og við skulum klappa fyrir þeim. Þá er komið að kosningu í önnur ráð sem að í raun og veru er mjög auðveld. Við erum hér með dagskrárráð sem er sjálfkjörið og hér hafið þið nöfnin Aníta Rut Gunnarsdóttir, Arnór Bjarki Svardal, Tryggvi Bragason og Þórhallur Helgason. Og ef ekki að klappa fyrir þeim. Framboð til félagaráðs er einnig sjálfkjörið og þar eru Eva Björk Valdimarsdóttir, Eva María Sigurbjörnsdóttir, Hrafnkell Úlfur Ragnarsson og Sveinn Þórhallsson. Og í fjármálaráð eru sjálfkjörin Ásgeir Björnsson, Ásta Ágústsdóttir, Óttar Guðlaugsson, Sigurgeir B. Þórinsson.
Og í fræðsluráð eru sjálfkjörin Birna Ösp Traustadóttir, Eiríkur Pétur Eiríksson Hjartar, Heiða Hrönn Másdóttir, Sædís Ósk Helgadóttir. Og frambóð til upplýsingaráðs, sjálfkjöri líka, það spurning hvort ég næ Sigurði Úlfari Egle Sipa Viutse, Ólafur Patrik Ólafsson, Óskar Eiríksson og Vigdís Fríða Þorvaldsdóttir. Og svo það uppstillingarnefnd til 2 ára, Andri Týr Kristleifsson, Helga Rós Einarsdóttir og Sigurður Viktor Úlfarsson, sömuleiðis sjálfkjörinn. Og fulltrúi BÍS í Úlfarsráð til 1 árs, Guðmundur Sigursson. Og formaður skátarétta til 3 ára, Lára Vaff Júlíusdóttir. Og það komið að skoðunarmönnum reikninga sem eru til 1 árs sjálfkjörnir, Guðmundur Þór Pétursson, Kristín Birna Angantínsdóttir og Þorsteinn F.R. Sigursson. Og endurskoðandi til 1 árs sjálfkjörinn, Tryggvi Jónsson hjá PricewaterhouseCoopers. Og þá komið að næsta lið á dagskránu og það eru reikningar bandalagsins og dótturfélaga þess og ég vil biðja gjaldkera bandalagsins, Önnu Gunnhildi Sverrisdóttur að koma hér í pontu og kynna reikningana. Gjör svo vel. Kæru skátasyskin, ég heiti Anna Gunnhildur Sverrisdóttir eins og þingforseti kynnti mér svo rækilega og þið kusu mig í fyrra til þess að gegna fjárvörslu fyrir bandalagið og það hefur kannski, þó að margt hafi verið erfitt á árinu þá verðum við nú að segja að útkoma ársins getur glatt okkar skátahjörtu því að ég held að niðurstaða reikningana í ár sé þess eðlis að það gefi skátunum öll tækifærin. Og nú bara fyrir okkur að nýta þau rétt. Ef við förum yfir rekstratekjurnar og berum það saman við áætlunina sem að þið samþyktuð á skátaþingi í fyrra, þá var styrkurinn frá ríkinu sá sami og byggust við. Þjónust og markaðsverkefni voru heldur dabrari, munaði þar 600.000 en voru samt 7 milljónir sem við fengum út úr því. Félagsmál, þetta þess að tekjur af viðburðum, námskeiðum og skátaþingi til dæmis í fyrra og slíkt, það það sem að rukkað inn fyrir þáttöku, voru 14,6 milljónir. Styrkir og aðrar tekjur til skátastarfs sem komið til bandalagsins á þessu ári voru 28,9 milljónir og það verður eiginlega að taka það fram þar sem ekki var reiknað með nema tæpum 8 milljónum að þarna hafði mótið heilmikið að segja. Það eru styrkir sem við erum að fá beint til bandalagsins sem tengjast þessi miklu viðburðum sem við vorum með. Til dæmis samningur sem bandalagið með við Icelandair hlutdeild í flugfargjöldum þeirra sem að merkja það sérstaklega að þeir séu að koma á vegum bandalagsins og það samningu við bandalagið en ekki mótið og þess vegna kemur það þarna og það eru fleiri slíkir hlutir sem að verða til þess að við erum þarna með 20 milljónir aukalega í tekjur sem að ekki eru færðar á mótið heldur beint á bandalagið. Nú síðan erum við með húsalegu tekjur sem eru náttúrulega fyrst og fremst til okkar dótturfélaga en að því við færum allt löglega, við erum ekki að netta neitt út að það borga grænir skátar húsalegu, mótið borgaði húsalegu og þessir aðilar á þetta urðu 17 milljónir því að umsvifin voru öllu meiri heldur en við kannski héldum
þegar verið var að gera áætlunina í febrúar í fyrra. Nú síðan það þessi liður sem að snýr öllu þarna svolítið einkennilega og gerir þetta ár sérstakt og verður sennilega einstakt og við þurfum að passa okkur að missa okkur ekki í því dæmi. En dótturfélögin eru að skila 126 milljónum í tekjur til móðurfélagsins sem bandalagið. En búist var við 30,8 milljónum. Það var reiknað með til dæmis að það sem eftir yrði þegar búið að vera borga rekstrakostnað mótsins væri 16 milljónir. En þið sjáu þá eftir að það var öllu meira beint frá skátamótum. Og síðan bætast við þarna í dótturfélögunum náttúrulega skátamót, það eru græniskátar, það eru skátabúðin, tjaldalegan þar inni, þannig að þessir, og svo þarna gleðilegt að Úlfljótsvatn og við 50% í því að bandalagið var rekið með plús þetta árið sem að ekkert gerist mjög oft. Nú gjöldin, þau eru náttúrulega líka hærri að mörgu leyti heldur búist var við vegna þess að umsvifin urðu svo mikil. Þáttakan í mótinu og allir því að við urðum að vera með fleiri heldur en við höfðum kannski búist við og það var brugðist við því og laun og launatengd gjöld sem að hluta til voru svo sett yfir á mótið, svona umsýsla á staðnum, fjármálaumsýsla, framkvæmdastjórn og slíkt, en laun og launatengd gjöld voru 61 milljón en búist var við 51. Þjónustu og markaðsverkefni, þau voru nokkurn veginn á pari, þetta fánaverkefnið, styrtarpinnin og skátablaðið. Það skilaði 6,4 og það búist við 6,6. Félagsstörf, og þetta eini liðurinn sem ég sorgmætt yfir, það skuli ekki vera hærri. Að félagsstarfið, þar sem við erum að setja í námskeið og viðburði, voru 21 milljón, en var áætlað að væri 28. Þessi liður sem 21 milljón, þarna var svo rukkað inn þátttökugjald upp á 14 milljónir. Við getum jafnað þessu svolítið saman. Þarna voru ýmsir viðburðir sem voru felldir niður og við bara þurfum að gera betur á félagsmálahliðinni að mínu viti. Nú skrifstofa og stjórnunarkostnaður þarna upp á 12 milljónir og húsnæðiskostnaður upp á 5,7. Ég verði að viðurkenna þegar ég var að bera þessar hluti saman að húsnæðiskostnaður var áætlaður 11,6 en skrifstofa og stjórnunarkostnaður 3,8. Ég held að verði að taka þessar liðir saman því ég gæti ekki alveg fundið bakgrunnin að sundurliðinni, þannig við verðum að horfa á þetta saman. En þarna förum við talsvert fram úr og eins og þið kannski sjáið að þið skoðið í reikningnum sem í áskýrslinni, þar setta broti meira niður, þá voru hlutir sem kostuðu okkur heilmikið sem eru þarna inni í skrifstofu og stjórnunarkostnaði, svo sem eins og kostnaður við sálfræðiþjónustu vegna eineltismála, mikill auka kostnaður við skýrslugerð frá PricewaterhouseCoopers og fleiri hliðir sem sneru að þessu erfiða ári sem var veturinn 2016-17. Þar ýmis kostnaður sem féll til þar. Nú, afskriftir voru ekki áætlaðar í fyrra en mér þykir eðlilegt að setja þær inn og þær þarna upp á 2 milljónir rúmar. Fjármagnsgjöld þarna nettó, við erum með svolítið fjármagnstekjur en fjármagnsgjöld, það var langtíma lán á húsnæðinu í Hraunbænum sem nú búið að borga upp, þannig að það voru þarna 2 milljón sem var í fjármagnsgjöld. Svona lítur reksturinn út og með afkomi ársins upp á 125 milljónir þá held ég að við séum að upplifa svolítið sögulegan tíma. Einn af fráfyrrandi gjaldkerum BÍS sem hætti 2 árum áður en mótið var, hann sagði það verið gaman að vera gjaldkeri 2018-19.
Hann réð sér svo sem framkvæmdastjóri til að fá að taka þátt í og passa upp á að, en ég tek það svo til þess að passa upp á að við nýtum þetta rétt. Ég ætla að hlaupa aðeins yfir efnahagsreikningin, en hann eru fasteignir sem eru alltaf fyrst og fremst fasteignin í Hraunbænum, áhöld og tæki sem að kannski ekki mjög mikils virði, það er 400.000, tölvurnar eru sennilega ekki að nýjustu nálinni á staðnum. Nú síðan eigum við eignarhluti í dótturfélögum sem eru bara bæði að skila okkur ágætlega núna og er metið upp á 146 milljónir og svo eigum við eignarhluti í öðru félagi sem er endurvinnslan, 800.000, hlutabréf upp á 800.000 sem eigum þar. Nú, svo eru þarna kröfur á tengda aðila sem er hérna eign, 66 milljónir, aðra skammtímaskuldir eru litlar, 320, aðra skammtímakröfur segja eru litlar því að fólk stendur í skilum í skátana og skátafélögin stendur í skilum, þannig áramót voru þetta 322.000. Handbært fé var rétt rúm 1 milljón í sjálfu bandalaginu, því að bandalagi sjálft var ekkert að koma, það kom út í pínu mínus. Eins og þið sjáuð í ársreikningnum þegar horft á bandalagið sjálft. Nú óráðstafað eigið fé er upp á 308 milljónir, viðskiptaskuldir upp á 800.000 og aðra skammtímaskuldir 6,4. Það er búið að borga upp allar langtímaskuldir bandalagsins sem er líka tímamót. Nú ef ég fer svo hér aðeins yfir í næstu glæru sem eru dótturfélögin, þá eru þetta svona veltu tölurnar. Það er reksturinn í grænum skátum er að velta 97,6 milljónum, skátabúðin er að velta 92 milljónum, skátamót sem er náttúrulega stóri viðburðurinn okkar var upp að velta 565 milljónum og Úljósvatn, 50% að velta Úljósvatns þetta árið voru 50 milljónir. Rekstrargjöldin sjáu þið þarna eru svo gleðileg núna að öll dótturfélögin eru að skila plús. Þetta eru bara almenn rekstrargjöld. Græni skátar er að skila núna 12,8 milljónum, skátabúðin 23,5, skátamót skila ein og sér 84 milljónum og helmingurinn af hagnaði Úljósvatns eru 6 milljónir. Þessa ársreikninga fyrir þessi félög erum við svo með hérna ef að þið hefði áhuga að skoða og sérstaklega vil ég benda á að á morgun klukkan 2 er umræðuhópur þar sem að við getum farið onni í dítelana en auðvitað megum við líka spurja núna á eftir það sem en þar gætum við farið og skoðað mjög nákvæmlega þessar tölur því það er það sem við ætlum að ræðum í þessum vinnuhóp er fjárhagsstaðan, dótturfélögin og framtíðin í þeim. Nú í ársskýrslunni kemur líka fram sérstaklega í skýringu 11. Ég er nú ekki með skýrsluna, man ekki númer hvaða síðan sem þetta er á, skýring 11 við ársreikningana. En þar má sjá hvernig styrktarsjóðurinn stendur en áramót var hann í 13,7 milljónum og við vorum svo að úthluta úr honum áðan og ég vil endilega hvetja fólk til þess að átta sig á möguleikunum í gegnum styrktarsjóðin til góðra verka út í félögunum og við erum svo eftir eða á morgun að fara að taka fyrir hugsanlega breytingar á starfsreglum styrktarsjóðsins. En þessi ársreikningur styrktarsjóðsins er þarna í skýringu 11, hann er ekki hluti af efnahagsreikningi bandalagsins, hann er sér. Því bandalagið hefur ekki aðgang á hennu nema til þessara afmörkuðu verkefna og úthluta þeim út í skátafélögin. Nú varðandi græna skáta sem að þarna
eru að skila ágætis hlut þá langar mig að taka fram að á skátaþingi í fyrra þá vorum við alveg við það að kaupa nýja húseign sem var svo keypt í Tindasýli 3 Seljakverfinu og þar var húsnæði sem var á deiluskipulagi skilgreint sem iðnaðarhúsnæði. Þannig við töldum að við værum komin í örugt skjól með framtíðgrænna skáta þar. Svo reyndist ekki vera því að Reykjavíkurborg veitti okkur ekki starfsleyfi á staðnum. Þannig að þetta skapaði okkur svolítið vandamál núna en í dag var undirritaður sölusamningur grænna skáta á þessu húsnæði á ásættanlegum kjörum. Það nýttist okkur vel þetta húsnæði meðan við þurftum virkilega á góðum lageraðstöðu að halda. Ég býst við að þeir sem voru í dagskrármálum fyrir mótið kannist við það, hafa setið þar og verið að sortera og komast að gögnunum sem þurfti fyrir mótið. Þannig að húsnæði nýttist okkur ágætlega þetta tæpa ár sem við vorum með það, en það sem sagt að seljast og það á eftir að leysa framtíðarhagsmuni grænna skáta í húsnæðismálum. En við svona kannski getum alveg sagt að við séum að sleppa ágætlega út úr þessari sölu. Varðandi dótturfélögin þá kannski má segja að talsverður hluti af þessum góða árangri í dótturfélögunum í ár, eða á síðasta ári fyrirgefið, verður náttúrulega til vegna umsvifa gegnum út. Eins og skátabúðin, hún var að selja þar mikið öll kaffihúsin, sjoppan og skátabúðin sem var rekin með myndaskap allt saman á mótinu. Það er orsökin fyrir 23,5 milljón sem verður í aðgang þar. Á Úlfljótsvatni var síðasta sumar reist eldstæði eða skáli, svona eldunarskáli fyrir styrktarfé minningarsjóð Ólafs Ásgeirssonar og var notað það fjármagn sem fór í það í minningagjafir Ólaf, þannig að eldstæðið heitir Ólafs búð og er til minningar fyrrverandi skátahöfðingja Ólaf Ásgeirsson. Næstri komið Úlfljótsvatn og skuli endilega skoða það og kannski njóta góðra stunda þar líka. Ég vildi taka þetta sérstaklega fram. Þetta kemur fram í ársreikningi Úlfljótsvatns en það er kannski ekki víst að allir nenni í umræðuhópinn á morgun. Þó ég haldi að fjármálin séu náttúrulega mest spennandi sem við tölum klukkan 2 á morgun. Ég er svona búin að kynna það sem tilstóð að kynna núna. Svo tökum við seinni í kvöld fjárhagsáætlunina og hugmyndir um nýtingu. Nú það var á síðasta skátaþingi var líka ákveðið eða tillaga að það yrði gerður samstæðureikningur og hann hefur verið gerður og mun er til sýnis hér fyrir þá sem þurfa og verður þá hægt líka að fara í hann í umræðuhópnum á morgun. En nú er ég búin með mitt það sem ég ætlaði að segja núna en er tilbúin til að svara og ég veit að Kristinn og Páll sem situr hérna aftast, fjármálastjóri bandalagsins, þeir munu hjálpa mér að greiða úr ef að koma spurningar úr salnum. Takk fyrir og til hamingju með þennan árangur sem við erum að skila í fjárhagnum í ár.
Það er svo sannarlega ástæði til að fagna þessari niðurstöðu. Þegar ég sá þetta fyrst þá hélt ég nú hreinlega að það væri bara hreinlega eitthvað skekkja í þessu. Þetta gæti ekki staðist, en þetta er alveg ótrúlegt. Anna er nú búin að gera góða grein fyrir þessu, en nú opnum við fyrir umræður reikninga BÍS. Ef að einhver vill ræða þetta eða fá skýringar á einhverju, en hvað kostaði maturinn? Er einhver sem að óskar eftir því að taka til máls? Já, við sendum hljóðnemann á staðinn og taka það fram að það þarf að tala mjög hátt og snjallt í og setja hann alveg upp í munnin. Baldur Árnason, Skátafélaginu Segli. Halló, heyri ég mig núna? Svona? Aha, ok, heyrðu, Baldur Árnason, Skátafélaginu Segli. Mér finnst nú svona bara, þurftum einhver að koma með einhverja spurningar, sko, við getum ekki alveg hleypt inn í svona alveg bara laus við allt, en þetta er náttúrulega frábær árangur og mér fannst mjög leiðilegt að síðast skátaþingi þegar allt stemdi að þetta mót myndi skila okkur litlu sem engu, þannig að það er alveg frábær árangur að sjá þessa niðurstöðu og bara til lukku með það. Það var ein tala sem ég hjó í ásreikningum í fljóta fyrir gærkvöldi að kostnaður við stjórn BÍS er að margfaldast. Kunnið þið einhverjar skýringar á því? Það má segja að okkur hafi brugðið í brún þegar maður fer að horfa á þennan kostnað við stjórn BÍS. En það eru þessi stóru áföll sem við urðum fyrir í fyrra og þurftum að kaupa sérfræðiaðstoð. Það var sett á stjórn BÍS. Ok, aðeins neður. Og auk þess var stór liður sem var niðurgreiðsla sem stjórn ákvað á þátttöku íslenskra hópsins í mút. Það voru stórar tölur líka. Þannig að það voru 3 liðir, það var þessi endurskoðunar lögfræðikostnaður, sálfræðikostnaður og niðurgreiðsla mótsins fyrir þáttakendur. Þetta var sett á ábyrgð stjórnar sem tók auðvitað þessar ákvarðanir, ekki allar sem þeir óskuðu að taka, en tóku og það kostaði þeim mikið. En varðandi matinn, ég er ekki alveg með tölurnar á hreinu, en maturinn fyrir þáttakendur var undir áætlun, en maturinn fyrir EST fór aðeins fram úr áætlun, en ég held að það hafi margborgað sig. Eru fleiri sem að vilja taka til máls eða koma með fyrirspurn? Jóhanna heiti ég úr Skátafélaginu Sönum. Á blaðsíðu 31 undir 12 annar rekstrarkostnaður. Það er svona þrennt sem ég velti fyrir mér, það er úttekt, mér langar aðalega að vekja athygli fólks á, úttekt á fjárhagsstöðunni, kostnaðinu við hana, líf og sálfræði þjónusta og svo langar maður aðeins að vera með fyrirspurnar til aksturskostnað. Ég verð nú að fagna í hann að ef þetta er rétt að hafa aksturskostnaði bandalagsins lækkað 950.000 krónur. Getur það verið rétt? Ég verð að viðurkenna að ég hef sjálf ekki kafað ofan í aksturskostnaðinn, en bandalagið sjálft
var ekki að reka bíl en borgaði einhvern akstur, en ég held að akstur vegna námskeiða eða heimsókn eða eins og Gylvel eða slíkt, það fer á félagsstörf. En ég myndi bara fyrir morgundaginn skal ég vera búin að skoða hreyfingarnar í þessu til þess að geta svarað þessu betur, en allavega tel ég þetta vera réttatölu fyrir 17. Ég hef ekkert grublað mikið í 2016. Jón. Til lagi. Fundarstjóri, góðu skátar, gaman að vera hérna með ykkur í kvöld. Margrét Tómasdóttir heiti ég, fyrrverandi skátahöfðingi. Þetta er náttúrulega alveg, eins og Anna segir, stórglæsilegt og gaman að upplifa þetta að mótið hafi skilað okkur þessum peningum. Og ég held að það hafi skilað okkur miklu meira heldur en peningum. Maður horfir bara á salin hérna, þá skilaði líka þessu fólki inn í félögin, sem er náttúrulega alveg frábært. Anna Gunnhildur sagði nýta rétt. Mér langar svolítið að spyrja, er eitthvað farið að ræða það, hvernig á að meðhöndla þessa peninga, hvernig ætlum við að eiga þá áfram og láta þá vinna fyrir okkur, eða ætlum við að eyða þeim, þá gætu þau nú klára stansi fljótt og kannski bara gufað upp. Þannig að mér langar svona aðeins, ef þú ferð inn í þetta, af því að ég horfi líka á, og kannski er einhverja skýringar á því, að launakostnaðurinn er þarna 61 milljón. Er ekki dótturfélögin að borga sínu fólki laun? Þá spyr ég, hvaða launakostnaður er þetta? Sko, þetta má náttúrulega ekki vera að tala næsta ár. Skilur. Takk. Þetta verður svo sannarlega ekki talan í launakostnaðum á næsta ári, alveg eins og tala var á þinginu í fyrra, þá þurfti að skera verulega niður í mannaflanum og það er eitt af því sem að þessi bandalagsstjórn hefur þurft að fara í gegnum og það er að skera niður mannaflan til þess að mæta öðrum stekk og svona venjulegu skáta ári og þannig að áætlunin sem við kynnum hér á eftir og þið verður að vera til loka kvöldsins til þess að fá að heyra tillögu bandalagsstjórnarinnar hvernig á að nota peningana, hvað tillögu við erum með. Við segjum það ekki alveg strax en það kemur auðvitað fjárhags tillaga rekstraráætlun næsta árs og í samhengi af því að þá eru tillögur frá bandalagsstjórnarinnar hvernig fjármagnið verði svona tekið til hliðar og í hvers konar verkefni það verði nýtt. En þið verður að vera alveg til loka fundarins til að fá að heyra það. Bein laun voru beint hjá dótturfélögunum en það var auðvitað meiri umsvif inn á bandalagsstjórnarskrifstofunni til að þegar að var svona mikið umleggis og mun fleira starfsfólk sem var hjá bandalaginu beint pluss það að þarna eru uppgjör vegna starfsloka og mannabreitinga sem að bandalagið stóð sjálft fyrir. Þannig að en það er allt önnur tala sem er í áætlun fyrir árið í ár og ég held að hún sé raunhæf. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Ég bendi á að á morgun verður umræðuhópur fjármál sérstakur, þannig að menn geta kafa þar dýpra í. Eins og kom fram þá nú hérna ýmsir, náttúrulega framkvæmdastjórinn Kristinn og Páll hérna, væntanlega einhver í skoðunarmennreikninga en hins vegar Tryggvi ekki á staðnum í kvöld, hann verður væntanlega á morgun. En eru einhverja fleiri fyrirspurnir reikningana og getum við kannski bara afgreitt þá núna?
Ég sé ekki að neitt taki til máls og það er búið að skýra, tel ég, allar þær spurningar sem komu, það er búið að svara þeim öllum. Getum við með handauppréttingu samþykkt reikninga bandalagsins og þá eingöngu þeir sem að hafa fjarstýringuna í hendi, að þeir megi rétt upp hend, þeir sem að samþykja þennan reikning. Takk fyrir. Þeir sem á móti eru. Þeir sem á móti eru. Já, það glemdist bara að taka höndina niður, en þetta er sem sé samþykkt með öllum greiddum atkvæðum, þessi reikningur. Takk fyrir. Það hefur komið hérna fram dagskrártillaga að breyta dagskráni örlítið. Á morgun er gert ráð fyrir liðnum önnur mál, en það stendur þannig á að sá aðili sem vill taka til máls, hann er ekki í færum að mæta á morgun, þannig þetta er stutt á ég von á. Þannig að ég leita eftir samþykki fyrir því að við breytum dagskrána og tökum fyrir liðin önnur mál í örstutta stund. Hreyfir einhver mótmælum við því? Já, þetta er bara vegna þess að þessi einstaki aðili getur ekki komist á morgun. Ég lít svo á að þingheimur samþykki þessa breytingu. Og þá er eitthvað að gerast þarna í bingomálum. En við bíðum ekki eftir því, heldur bjóðum í pontu fyrrverandi framkvæmdastjóra Hermann. Ég veist Uttorður, afsakja ónæði, bara ég held að önnur mál var í dag og mér langaði að nýta tækifærið og fá að kveðja aftur. Þannig að nú byrja ég bara. Sæl og blessuð, mér langar að nota tækifærið á þessu skátaþingi til að segja bless og þakka fyrir mig, aftur. Við hefum aldrei grunaði fyrir árið síðan á skátaþinginu Akureyri að ég ætti afturkvæmt sem framkvæmdastjóri ykkar. Fyrir það er ég óendanlega þakklátur. Eins og flest ekki þekkja þá hóf ég störf sem framkvæmdastjóri bandalags árið 2009 og gegndi því starfi þangað til í nóvember í fyrra. Ef einhverju hér sem ekki þekkir til þá var mér sagt störfum rétt fyrir jól í fyrra á grundvelli trúnaðarbrest meirihlutastjórnin til mín. Í framhaldi af því fór fram úttekt á fjárhagum bandalagsins og töluverðum breytingar á stjórn og síðasta skátaþingi. Niðurstöðar þeirra vinnu var svo að uppsögnin mín var dregin tilbaki í apríl og gerði með samningur til miðjan september 2017. Með því að draga uppsögnin mína tilbaka endurheimti ég æru mína og orðspor sem framkvæmdastjóri og fyrir það er ég afskaplega þakklátur. Ég vona innilega ég hafi staðið undir þeim væntingum sem voru lagðar á mig á tímabilinu. Í september síðastliðinn var stjórn svo almennilega að bjóða mér að koma fullu til starfa aftur en báðir aðalega vissu af því að því yrði ekki. En einstaklega fallega boðið af þeim þannig ég hefði tækifæri til að hafna þessu góða tilboði á mínum forsendum sem ég gerði. Aftur á móti lengduðust ráðningarsamningin örlítið þannig að frágangur vegna mótsins í sumar var gerður af fagmennsku en ekki tímaskorti. Með þessu fékk ég að halda upp á 8 ára starfsafmæli og ljúka mínu starfsvæli að ég tel með sóma. Eftir þess að rússíbanareiði fyrra situr eingöngu eftir ánægju og virðing fyrir skátum í landinu en umfram allt er ég stoltur af skátarhreyfingunni fyrir að hafa óbilend á trú á framkvæmdastjórunum sínum eins og raun bar vitni. Þetta er magnað. Ég vona að við getum nýtt þessa reynslu til góðs til framtíðar hvernig að gera hlutina eða ekki.
Hvað skrifa hérna? Þessi lærdómur mun fylgja mér alla tíð. Ég hef ákveðið að nýta þessa reynslu til góðs og ég held að mér aldrei koma til að ég veri eitthvað tíman í vafa hvernig ég veri ásakar vanrækslu starfi aftur. Það nokkuð ljóst. Takk fyrir það. Aftur á móti hefur verið spurður mikið að því, berðu mikið kala til þeirra sem tóku þessa ákvörðun? Svarið er nei. Bara þessi sagt. Ég ber engan kala. Ég afskaplega þakkláttur fyrir hvernig þetta fór. Þessir einstaklingar, ég býð alltaf fram sáttahönd, þannig að það er ekki búið mig að plaga. Við erum skátar, við fengum gott uppeldi og við eigum að byggja á því. Í sumar tók skátarhreyfingin á við stærsta verkefni frá stofnun þess þegar hún hýsti skátamóti Völdskátamót. Ég er þakkláttur fyrir að fengi tækifæri til að klára undirbúning, framkvæmd og frágang á umfangsmesta verkefni sem skátarhreyfingin hefur tekið að sér. Heiðarleiki, bræðralag og friður var einkennandi sumar hjá okkur sem tókust á við fyrirliggjandi verkefni. Það kom oft í talas á fundum hjá erlendu skátunum í sumar hvað þetta verið mikill styrkleiki hjá íslensku skátunum, hvernig unnu verkefni mikill gleði, virðing og æðruleysi. Hvernig unnu en umfram allt þeir töluðu saman, samskiptin voru frábær. Við höfum allavega lært það á síðustu misserum að tala saman og líka hlusta. Síðustu mánuði er stoltur að fengja til að 540 manna teymi íslenskra sjálfboðaliða og örfáar starfsmanna við framkvæmd þessa móts. Ég er stoltur af því að tilheyra stærsta alþjóðlega rófuskátamóti Vorsum sem haldið hefur verið frá upphafi. Ég er stoltur af því að öll framkvæmd var til fyrirmyndir í tengslu við þetta mót. Ég er stoltur af því fjárhagslega gekk þetta mót vel upp og situr nú aðeins meir í buttunni en þeirri tók við. Ég er stoltur af þeir sjálfboðaliðar sem tóku þátt við framkvæmd þessa móts. Mótið hefði aldrei tekið svona vel án ykkar. Takk fyrir það. Við erum bís, annars hefði þetta ekki verið hægt. Nú komið tími til að þakka fyrir samstörð og samvinnuna. Það sem stendur upp úr þessi frábæri sjálfboðaliðar og samstarfsmenn sem ég hef tækifæri til að vinna með undanfarin ár. Félagsskapurinn, reynslan og þekkingin sem ég hef öðlast í starfinu. Ég er þakkláttur að það fengi tækifæri til að koma tilbaka og klára dagsverkið með sóma. Þetta er enn skemmtilegsta starfi sem ég sinnt fram að þessu. Ég vil því þakka ykkur öllum fyrir gleðina sem ég upplifði undanfarin ár og trausti sem ég sýndi mig þegar að setja á fram og samþykkt áskorun til stjórnar endurráðningu mín á síðasta skátaþingi. Ég vil líka þakka stjórn BÍS fyrir kjarkinn til að ráða mig tilbaka. Ég vil óska stjórnarmönnum velfarnaðar í starfi og hvetja það áform að hugsa út fyrir kassan og fylgja sér í samfæningu við uppbygging skátastarfs á Íslandi. Ég er mjög bjartsýnn á framtíð skátastarfs á Íslandi. Ég vil óska Kristni Ólafsinni, nýju framkvæmdastjóra BÍS, velfarnaðar í starfi og hans teymi. Ég vil þakka samstarfsfólki minni fyrir samfylgdina og óska velfarnaðar í starfi eða á nýjum vettvangi. Ég vil þakka ykkur fyrir að vera góð fyrirmynd. Takk fyrir mig. Já, eins og framkom að þá verða önnur mál áfram á morgun að sjálfsögðu á sínum stað, en þetta var einungis smá tilflutningur eins og við höfum reyndar gert fyrir í kvöld þegar meðan vorum að bíða hér. En hér er næst á dagskráni kynning á niðurstöðu vinnuhóps á skátaþingi síðasta árs, félagslegir skoðunarmenn, það eru kynning á verklagsreglum störf skoðunarmanna reikninga og Ylva Garpsdóttir ætlar að kynna verkið. Gjör svo vel, hún gefur með svona magabakpoka með sér, sé ég. Gjör svo vel. Jæja, góðu kvöldi.
barnið sofnaði náttúrulega bara akkurat, en er reynda að vaknaði núna. Ja. Í kjölfar atburða og umræðu í aðdraganda skátaþings 2017 lagði ég fram þingsályktunartillögu sem kvað á stofnun vinnuhóps til að fjalla hlutverk, skyldur og heimildir skoðunarmannareikninga og leggja til reglugerð störf þeirra. Einnig átti vinnuhópurinn að fjalla og koma með tillögur að úrbótum það að ekki hefði tíðkast að reikninga BÍS væru endurskoðaðir af löggildum endurskoðanda, jafnvel þótt lesa mætti úr lögum BÍS að slíkt skuli gert. Í vinnuhópinn voru kosin ég, Aðalbjörg Elín Halldórsdóttir og Kristinn Ólafsson. Áður en vinnuhópurinn hóf eiginlega vinnu sína, tók Kristinn við starfi sem framkvæmdastjóri BÍS og vék hann því til hliðar í vinnuhópnum. Einnig gerist það áður en vinnuhópurinn hóf vinnu sína að stjórn BÍS ákvað að löggildur endurskoðandi skyldi kanna reikninga BÍS og leit vinnuhópurinn því svo á að ekki þyrfti að athuga frekar hlutverk löggilds endurskoðanda. Vinnuhópurinn skoðaði bæði landslög og lög BÍS, leitaði að sambærilegum verklagsreglum hjá öðrum félagasamtökum og ráðfærði sig við atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti sem vinnur nú að gera reglugerðar störf skoðunarmanna. Niðurstöðu vinnu okkar leggjum við nú fyrir þingið. Fyrri hluta þessara vinnu er varpað hérna upp á skjávarpan en ég mun samt lesa hana fyrir ykkur. Þetta er þá reglugerð störf skoðunarmannareikninga. Hlutverk skoðunarmanna er að skoða hvort að ráðstöfun fjármuna BÍS og dótturfélaga þess sé í samræmi við ákvarðanir skátaþings, stjórnarfélagana og fjárhagsáætlana. Stjórnir BÍS og dótturfélagana skulu veita skoðunarmönnum allan þann aðgang að fjárhagsupplýsingum sem skoðunarmenn telja sig þurfa að leysa starf sitt af hendi. Skoðunarmenn skulu fara með persónuupplýsingar sem trúnaðarmál. Skoðunarmenn hafa áheyrnarrétt á fundum þar sem ársreikningar eru til umræðu. Stjórnir skulu láta skoðunarmenn vita þegar slík umræða er á fundadagskrá. Skoðunarmenn skulu greina stjórn viðkomandi félags frá því verði þeir þess áskynja að ráðstöfun fjármuna BÍS eða dótturfélag þess sé ekki í samræmi við ákvarðanir skátaþings, stjórnarfélagsins eða fjárhagsáætlunar. Sama gildir ef skoðunarmenn uppgöta misferli eða sviksemi af hálfu starfsmanna eða sjálfboðaliða. Gerir stjórn ekki viðhlítandi úrbætur skulu skoðunarmenn upplýsa skátaþing stöðu mála. Hér á eftir koma verklagsreglur sem taka á helstu þáttum skoðunarvinnunar. Þær eru þó ekki tæmandi og verða skoðunarmenn alltaf að nota dómgrind sína við mat á því hvort þessar aðgerðir dugi til eða hvort skoða þurfi nánar. Hafi einstakir liðir verið teknir fyrir við könnun löggilts endurskoðanda er skoðunarmönnum heimilt að vísa til þeirra vinnu og sleppa því að vinna hana sjálfir. Skoðunarmenn geta skipt með sér verkum þannig að ekki fari allir skoðunarmenn yfir alla liði. Svo koma verklagsreglunar ef þau vildu varpa þeim upp. Þannig að skoðunarmenn skulu fara yfir ársreikninginn með löggiltum endurskoðanda BÍS og kanna hvort eitthvað hafi komið fram í hans vinnu. Fara yfir fundagerð skátaþings með tilliti til þeirra fjárhagslegu ákvarðana sem teknar voru á þinginu. Fara yfir fundagerð stjórnar með tilliti til þeirra fjárhagslegu ákvarðana sem teknar hafa verið á árinu. Fara yfir fjárhagsáætlun og bera saman við ársreikning. Veruleg frávik frá fjárhagsáætlun skulu könnu nánar. Athuga hvort ráðstöfun fjármuna í verkefni sé í samræmi við ákvarðanir skátaþings, stjórnar og eða fjárhagsáætlunar eftir því sem við á. Yfirfara bankaafstemmingar í árslok. Kanna hvort kaup og sala á fastafjármunum sé í samræmi við ákvarðanir skátaþings, stjórnar og eða fjárhagsáætlunar eftir því sem við á. Kanna hvort ný lántaka sé í samræmi við ákvarðanir skátaþings, stjórnar og eða fjárhagsáætlunar eftir því sem við á. Yfirfara viðskiptakröfum með tilliti til niðurfærslu og afskipti krafna. Fara yfir útborganir til framkvæmdastjóra, stjórnarmanna og annarra lykilaðila og kanna hvort þær eigi rétt á sér. Fara yfir greiðslukort sem eru á kennitölu BÍS og dótturfélaga með það í huga hvort allir kostnaðar þar hafi í raun verið í þágu BÍS eða dótturfélaga. Atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti vinnur nú að setningu reglugerðar skoðunarmenn reikninga. Þegar sú reglugerð kemur út mun þessar verklagsreglur verða endurskoðaðar með tilliti til reglugerðarinnar. Eru einhverjar spurningar úr sal? Eða umræður? Nei. Þá þakka ég fyrir mig.
Já, takk fyrir þessa kynningu á tillögum verklagsreglur og þeim væntanlega vísað til stjórnar bandalagsins til frekari meðferðar. Ég skil. En þeim þessum verklagsreglum hér með vísað til stjórnar bandalagsins til frekari umfjöllunar. Og við förum yfir í næsta dagskrárliði. Ég ætla að biðja, er þetta ekki rétt? Ég biðja Önnu Gunnhildi að koma og bera fram tillögu árgjald bandalagsins fyrir 2018. Gjör svo vel. Og ég ennþá Anna G. Sverris. Þar sem allt að bólna út, þá hljótum við náttúrulega að hækka árgjöldin. Er það ekki? Eins og þið vitið þá tillaga bandalagsstjórnar að halda óbreyttu árgjaldi 500 krónur sem nokkurn veginn það sem fer til alþjóðabandalagana en auk þess fyrir hluti af þessu styrktarsjóð. Þetta tillagan 500 krónur. Já, fyrir liggur tillaga árgjald. Vill einhver ræða þetta eða koma með aðra tillögu? Ef svo ekki lítið svo á að þetta sé samþykkt. Og við tökum fyrir næsta lið sem fjárhagsáætlun BÍS fyrir næstu 2 ár. Það enn og aftur Anna Gunnhildur, gjör svo vel. Jæja, fjárhagsáætlunin fyrir 2018 og svona gróf áætlun fyrir 2019 komin hér á skjáinn. Guli eða appelsínuguli reiturinn þannig fyrir aftan, sést hann ekki? Hann varla appelsínugulur, hann átti að vera alveg skær, mútgulur, en kemur svolítið ljós fram. En hann svona til þess að fá samanburðum við 2017. Sumar tölur margar hátt sambærilegar, en því miður ætlar ríkissjóður að draga niður styrkinn til okkar í ár. Það búið að reyna að tala fyrir þeim og segja að það óeðlilegt að lækka okkur þegar ungmennafélagið og ýmsir aðrir góðir fá hækkanir. Þá verið að lækka okkur 3 milljónir en við ætlum nú ekki að gefast upp og til stendur að verði gerðið 3 ára samningur við okkur. Það hefur allavega verið talað það í menntamálaráðuneytinu og við ætlum að reyna að koma 2019 allavega upp í sama á var 2017. En 38,1 það sem stefnir í að við fáum úr ráðuneytinu. Þjónustu og markaðsverkefni reiknuðu með að bara séu svipuð og hafa verið. Styrktarpinnin hefur verið að dala svolítið, það mætti alveg bæti það. Við verðum ekki með fánaverkefnið á þessu ári vegna breytinga innan hús hjá Eimskip sem hefur verið styrktaraðilinn í fánaverkefninu. Þá verður það ekki en við reynum þá að bæta það upp á einhvern annan hátt og tökum kannski upp og Eimskip hefur svolítið boðið upp að það að taka upp umræðuna aftur með fánan, nú kannski að því að við erum svona boðberar fánans og viljum vera íslenska fánans, viljum vera það áfram, þá kannski reynum við með einhvern annan ef það gengur ekki með Eimskip en það voru vegna mannabreitingar sem þetta niður en ekki en einum öðrum ástæðum. Félagsmálin, þá reiknum við með að tekjur af þeim verði svona
22 milljónir eða svo, en þetta fer náttúrulega eftir í hvað mikið verður í gangi. Styrktir og aðrar tekjur styrkt skátastarfs, við erum hóflega bjartsýn þar með 3,2, en það hefur oft verið hærra. Húsalegu tekjur sem eru dótturfélögin okkar eru fasti samningar og við þykjumst nokkurn veginn vita að verði, það er upp á 13,1 og framlag frá dótturfyrirtækjum er ekki sett þarna nema 9,5, en það gæti nú orðið betra því að græniskátar hafa gengið mjög vel þessa fyrstu 3 mánuði og bara þeir sem að þar starfa eða heiður skilið, það er verið að vinna þar gott verk en það auðvitað þarf líka að fara í fjárfestingar þar innan hús á ýmsu svoleiðis að það er ekki víst að það geti allt komið inn til skátastarfsins. Við reiknum með að laun sem voru 61 milljón á árinu 2017 farið í 35 á vegum bandalagsins sjálfs beint og þetta er þá sem sagt skátamiðstöðin en þar fyrir utan erum við eins og þið sjáum á eftir að reikna með að við getum tekið eitthvað að mótpenningum í ákveðna hluti sem tengja styrkingu samstarfinu og vettvangsferðum við skátafélögin. Við reiknum með að þessi félagsmál, þjónustuverkefnin, að þau muni kosta okkur 6,6 en tekjurnar að þau átt að vera 8,4. En félagsstörfin sem er auðvitað það sem er aðalmálið, að þar erum við að reikna með að gjöldin verði 40 milljónir. En auðvitað er stór hluti af launum og húsnæðiskostnaði líka félagsmál. Því að til hvers annars værum við að reka skátamiðstöðin eða væri ekki til þess að efla félagsstörfin. Og húsnæðiskostnaður, hann fer svolítið niður, það er minni umsvið á staðnum, þannig að við erum að búast við að hann fari 4,4 og skrifstofukostnaðurinn, hann er náttúrulega líka að fara niður með 2017. Og til dæmis svona sparnaður í burðargjaldum og svoleiðis sem kemur fram að það verði ekki nema 5,5 miljón afskriftir svipaðar og verið hefur 2 milljónir það bil og fjármagnsliðir muni geta skilað okkur tekjum, það er mínus fyrir framann þannig að þetta verði vaxtatekjur upp á 600.000 cirka bát og afkoma ársins verði nokkurn veginn 0 eða 879.000 fyrir árið 2018 og síðan erum við með svipaða áætlun fyrir 2019 nema að setja meira í félagsmáli og þá ætlumst við líka til þess að komi meira úr dótturfélögunum því þau eru komin á það skrið að við getum litið á þau sem alvöru fjáraflanir í dag. Þetta leggjum við fram, því miður verður ekkert mómút en við kannski hefðum ekki alveg kjark í það strax aftur en svo er aldrei að vita hvað nýtt fjármálaráð kann að finna upp á. Ég vona að mér takist að virkja það betur núna því að þeir verður að viðurkennast á síðasta ári fékk fjármálaráði svolítið frí af því að mótið kannski tók svolítið mikið af hugsuninni. Þetta er áætlunin sem að bandalagsstjórn vil leggja fram fyrir þessi ár 2018 og 2019 og þá er komið að næstu glæru sem er það sem Margrét spurði áðan og þarna erum við að leggja fram hugmyndir hvernig við myndum geta séð fyrir okkur þá stefnu að nýta fjármagnið sem var til á síðasta ári úr dótturfélögunum. Þetta er nú kannski þessa eðlis að það er ekki alveg hægt að festa þetta niður. En það sem að okkar hugmyndir eru og viljum mjög gjarnan fá umræðu er að hvert skátafélag sem að starfandi er með unga skáta eignist inneign upp á 500.000 til þess að senda á viðburði. Einhver kannski verið að hugsa
foringjaþjálfun í þessu, að þannig að það væri inneign hjá bandalaginu sem myndaðist og það væri þá skátafélagsins að ákveða hvernig það nýtti það í þessa viðburði sem eru á vegum bandalagsins og þá með fyrst og fremst námskeið í huga. Við erum kannski ekki að tala ferðir á djambori eða slíkt. En þetta kannski allt sem við þurfum að ræðum. Síðan sjáum við fyrir okkur verkefni sem til 3 ára væri sett fram vettvangsstuðningur, í gamla daga var að kalla erindrekstur, ég má tala gamla daga því ég orðin svo gömul. Og það verði sett í þetta peningar til cirka 3 ára, bara 33 milljónir, í gerð dagskrárefnis og í skátaskólan sem verður kynntur betur á morgun, sem eru hugmyndir úr starfsráði, að þannig að við höfum fjármagn til þess að láta þessa hugmyndir verða að veruleika strax, en ekki að þurfa að bíða í 5 ári viðbót. Heldur að við getum markvisst farið að vinna með þetta. En þetta á ekki að klárast á 1 ári, þessar 33 milljónir. Við erum að tala til lengri tíma. Síðan hugmyndum að setja í sérstakann sjóð og sem að við myndum setja ákveðna reglur sem að gæti varið okkur fyrir áföllum en leið væri hann ávaxtaður á allt og mikillar áhættu. Þetta gæti, til dæmis hefur Vossum mælst til þess að skátabandalög seti upp svona varasjóð þannig að það gætu tekið alltaf hálfs árs áföllum eða eitthvað bregst og við vitum það jú að við erum með starfsfólk á launum og við gætum þurft eða eitthvað gerist að bregðast við því að borga laun ef við allt í einu fáum ekki styrki frá ríkinu eða einhverjar utanakomandi breytingar. En þetta svona svolítið til mótunar og væri gott að fá hugmyndir þetta gæti hugsanlega verið ekki bara fyrir bandalagið heldur líka ef einhver katastrófa kemur fyrir í sveitarfélagi sem að skátafélagi starfandi í eða eitthvað slíkt. Þannig að þetta var svolítið eftir að móta. Síðan leggjum við til að 5 milljónir verði lagðar í viðbót í styrktarsjóðinn sem ég talaði áðan að við viljum endilega efla og að félögin nýti sér það meira. Í fyrra sóttu enginum, núna sóttu nokkrurum og fengu penning, þannig að við þurfum bara að átta okkur á að nýta hann rétt. Gera hann að góðu tæki til þess að efla sjálft skátastarfið, sveitaforingjan og kjarnan í starfinu okkar. Síðan leggjum við til að þau svæði sem hýstu Expedition Center á Mút fái extra milljón. Þau skátasvæði sem hýstu, sumstaðar var þetta ekki á svæðir sem skátar voru með, heldur voru við á almennum tjaldstæðum eða annar staðar, svo Skaftafelli og slíkt, við viljum ekkert að fara að borga þeim meira, en þarna hugmyndum að hvert af þessum svæðum fengi extra milljón í kaupauka bónus eða hvað við viljum kalla það á þess að við séum að fara inn á þær leiðir almennt. Nú síðan þarna svart spurningamarki og 30 milljónir. Bara fyrir 2 dögum leit þessi tillaga öðruvísi út. En í vikunni ákvað skátasambandið að leita aftur til bandalagsins hugsanleg kaup á hlut skátasambandsins í rekstrinum og húsunum á Ólafsvatni. Þetta var umræða sem var heilmikið í vetur en þetta verður síðan þingsályktunartillaga á morgun sem verður til umræðu þá en þetta gætu orðið sem sagt peningar sem væri þá til þess að bandalagið væri þá eini aðal rekstraraðilinn að Ólafsvatni. Þetta snýst ekki landið á Ólafsvatni, þetta stýrum að rekstrinum og húseignunum sem þar eru. Síðan erum við búin að borga upp langtímalánin og í það fóru 18 milljónir. Og svona þetta í grófum dráttum stefna sem
við sjáum að þessu augnabliki að gæti verið góð og leggjum hana til umræðu og það er ágætt kannski að líka geta sofið á henni og hugsa að tala um þetta líka á morgun þó að kannski verði opnuð mælendaskrá þetta núna strax. Því þið hefðu ekki fenguð ekki að sjá þetta áður, við vissum að við þyrstum að vera að geta brúðist við ef aðstæður breyttust eins og það gerði í fyrrakvöld þegar það kom upp að Skátasambandið vill ræða meira Múlasveit. Nú það er ýmsar aðrar leiðir sem við gætum farið en þetta er það sem að bandalagsstjórnin stendur saman að leggja fram sem grundvöll að stefnu í nýtingu og tryggingu þess að þetta fjármagn fari í að efla skátastarf. Takk. Takk fyrir þetta. Nú, þá opnum við fyrir umræðu fjárhagsáætlunina og ráðstöfun þessara milljóna sem við vitum eiginlega ekki hvað við að gera við. Þetta er náttúrulega lúxus vandamál, en orðið er laust. Andrea Dagbjörn Pálsdóttir úr Mosfjörðum. Efsti liðurinn innig skátafélagsins hjá BÍS til að greiða þátttöku félagsmanna á námskeiðum. Ég er að hugsa hvort þessi sanngjarnt að gefa öllum skátafélögum jafna upphæð af því að þannig erum við ekki að tryggja það að hvert og eitt barn hafi jafnan aðgang að þessum styrk, heldur bara að hvert skátafélag, ég er bara að hugsa að upp á fjöldatölur að sveit eins og úr Kópum það komast kannski ekki skilji hvað ég á við félagin eru mjög stór. Já, ég er að segja að lítið skátafélag hefur þá í rauninni tækifæri til að senda alla á allt á meðan stór skátafélag hafa kannski ekki tækifæri til að senda alla á eins mikið og þannig hafa sem sagt krakkar í stærri skátafélagum minni styrkirunni, fá minni styrk. Já, einmitt, minni möguleika á að fara. Ok. Eru fleiri fyrirspurnir? Við skulum bara fá nokkrar fyrirspurnir áður en að við gefum Önnu eða stjórninni tækifæri að svara. Já, ég heiti Eglia Sipavičiūtė og er frá skátafélaginu Garðbúum. Ég ætla að spyrja að það stóð ekki svo ég sá á fjárhagsáætluninni eitthvað jamboree sem verður mögulega, ég veit ekki hvort það verður einhver kostnaður við það frá bandalaginu sjálfu 2019, en ég er að pæla hvort að þið hafi hugsað það eða tekjur. Já. Fleiri, þegar sá einhverja hönd á lofti þarna. Já, ég held ég og ég er æspúi. Ég held bara aðeins segja í kjölfar þess að sem við varum að tala um 500.000 hvert félag sé ósanngjarnt. En það ég held að sé bara ágætt að það sé 500.000 hvert félag vegna þess að þá nýtist bara styrkurum betur hjá þeim félagum sem að veikar standar. Riturunum gengur illa að heyra nöfnin ykkar, þannig að ég vil biðja ykkur að vera mjög skýrmælt og það að setja hljóðnumann alveg upp að mununum. Sæl, Liljar Már heiti ég, aftur inn á sama varandi inneign skátafélag. Nú kem ég utan á landi og mikið að kostnaði fellur á landsbyggðarfélögin til þess að sækja námskeið, algjörlega óháð þátttökugjöldum. Og væri gaman líka að sjá eitthvað meiri landsbyggðarstyrk til þess að styrkja skátastöður á landi, þar sem við erum ekki að standa jöfn þar. Einnig væri áhugavert að velta fram hvort við ættum að setja einhvern tímamarka á þetta, þú getur einungis notað svona mikið á hverju ári til þess að þetta nýtist aðeins til frambúðar. Einnig var ég til að vita hvaða 4 svæði þetta eru, að ég man bara 3, þið vel bara fylgja með það í auka framlag til uppbyggingar. Takk fyrir.
Já, komið sæl, Hreiðar Oddsson heiti ég, félagsfóringi í Kópum. Ég velti einmitt líka fyrir mér þessu með innegnt skátafélagi hjá BÍS til greiðslu á þáttöku félagsmanna í námskeiðum. Ég legg frekar til að BÍS bara greiði til félagana og félagin getur það bara ráðstafað þessu að vild, en ég alveg sammála því að ég velti fyrir mér fyrst fjölda og þess áttar, en Liljar mjög góð pæling og ég væri til í að sjá þarna inni einhvers konar landsbyggðar styrk, nýta eitthvað af þessum sjóði til styrktar landsbyggðinni. Framlætlu uppbyggingar á skátasvæðum sem hýstu tjaldbúður og völdskáttmót. Mér finnst þetta illa ílagt. Ég hefði viljað sjá hærri upphæð þarna og frábært að þessi búið að borga upp þarna lán, en framlagi varasjóð, það er nauðsynlegt. Við verðum að eiga varasjóð. Takk fyrir, og nú skulum við reyna að svara allan að einhverju af þessu og ég gef skátahöfðingja Mörtu orðið. Ég ætla að svara spurningunni sem að margir eru búin að spyrja með þessa 500.000. Á morgun ætlar stjórn að leggja fram tillögu að breyta reglugerð á styrktarsjóð skáta, útvíkka reglurnar. Í dag eru þær kannski óþarflega stífar og það er með því markmið að fleiri geti sótt yfir allt árið til að senda sitt fólk að námskeið, og þannig að fjölmennu og stóru og flottu félögin, þessi 500 skall, ef hann er búinn, þá geta þau bara sótt í styrktarsjóðin, þannig að allir ætti að fá einhverja styrki. Og við allar þessar pælingar sem er búin að koma upp varðandi landsbyggð og hitt og þetta er búin að koma upp í umræðinu líka, en það er eitt annað mál með landsbyggðina og það er að ríkið er ekki að styrkja skáta eða æskulíðsstarf, ef það heitir ekki keppnisíþróttir ferðastyrki á Íslandi. Í dag er til dæmis það er örugglega bara já. Við vitum það að það er mjög dýrt fyrir félögin út á landi að vera að ferðast. Það er alveg dýrt að fara á skátamót og fara á fótboltamót, en þú fær styrk frá ríkinu til að fara á fótboltamót en ekki til að fara á skátamót, og við eigum ekki að leyfa okkur líða þessa mismunun mikið lengur og við verðum bara að tala þetta. Þessi 4 svæði eru í Vestmannaeyjum, í Hafnarfirði, á Akureyri og Úlfarsvatni. Já, Anna ætlar að bæta aðeins við hér. Ég fagna þessar umræður sem að fer í gang, og þetta er akkurat það sem að ný stjórn þarf að fá í veganesti til þess að vinna rétt með þetta. Ég heyri að það er svona mismunandi skoðanir á því hvort það er að borga félögum beint eða hvort það er að vera inneignir, hvort það er að vera jafnt eða vera eftir fjölda. Þetta er svona hluti sem maður þarf að velta fyrir sér og kannski ákveðum ekki beint alveg í kvöld, heldur getum skoðað og velt upp. Það er allir dagurinn á morgun til að koma með hluti. Ég mjög sammála því að vera með varasjóð skiptir verulegu máli, en við þurfum að láta þessa peninga verða til þess að fjölga skátum í skátastarfi, og það er aðal markmiðið hjá okkur með þessum. Takk. Og til að svara þessar ábendingum aftur, hvort að kannski veri betra að félögum fái sjálfa að ráðstafa þessum pening, þá verðum við að viðurkenna að við erum kannski með smá forsjárhyggju í þessu, en við teljum líkt á mörg önnur Evrópulönd að fjölgun í skátastarfi sé afleiðing gæða í starfi, og gæði í starfi nást með
góðri leiðtogaþjálfun og þess vegna viljum við að þessi peningur sé allur eyrnamerktur leiðtogaþjálfun. Og það má alveg gera ráð fyrir því að við megum alveg skoða og gera alls konar reglur að þetta taki á ákveðu tímabil, það getur ekki einhvert 5 skátar í pínulegu félagi út á landi, 500.000 á einu ári í sjálfa sig, þú veist, við megum sjá fyrir þessu. Þeir sem að báru fram fyrirspurnir telja þessi hafa fengið svör. Hvað vantar? Jón, ef þú... Jamboree spurning var ekki búið að svara. Sko, við erum náttúrulega með kostnað við félagsmál og félagsstörf og bæði tekjur og gjöld. Við reyndar reiknum með að Jamboree ferðin núna, hún fari í gegnum fyrirtæki skátamót og komi svona nokkuð út á sléttu en borgi fyrir þá þjónustu sem að skrifstofan veitir í kringum skráningarnar eins og aðrar ferðir á vegum bandalagsins. Þannig að tekjurnar sem að myndast þær komi ekki beint í bandalagsins frekar en fyrri ár. En þetta mjög heit umræða veit ég, með kostnað við námskeið og ferðir og það eitt af því sem við hefum verið að gera núna undanförnu að geta greint betur kostnað og tekjur af viðburðum. Ég glemdi að segja frá því áðan að það breyttist hjá okkur hvar bókhaldið fært. Við vorum með bókar á staðnum, nú þetta búið að færa þetta til Pricewaterhouse og þeir sjáum að færa bókhaldið og við erum með þeim að móta betur hvernig við kostnaðar og tekjugreinum fyrir viðburði og það á líka við dótturfyrirtækin. Já, það eru fleiri hendur á lofti. Jón, þú... Já, og svo hérna. Ég vildi segja, ég heiti Sigurgeir og er í Skákafélaginu Landnum. Þetta var ekki fundastjóri. Afsakið, ég sleimd læginu hérna. Ég þori að fullyrða að Jón Ingi hafi átt uppsprettuna hugmyndinu þessa styrki til Skákafélagana að hálfu BÍS og þetta frekar gömul umræða sem við tökum töluvert oft. Hvað teljist samt, þú veist, hver jöfnurinn á villakar og ég myndi allan að sjá þetta þannig að við fyrir nokkru síðan tókum umræðin það hvort við ættum ekki jafna atkvæðin og þannig ættum við að horfa okkur sem jafna hluthafa af bandalaginu ef við nefnum það þannig, það kannski astanlegt orð og þar að leiðandi ætti þessi sjóður að deilast jafnt í hlutum á félögin því að ef við ætlum að festa þennan sjóð í einhverju fastri nafnupæð þá finnst mér undarlegt ef að fjölmenn félög í rauninni sem kannski standa jafnvel oftast betur fjárhagslega heldur en smærri félögin séu þá að fá í rauninni meiri fjármuni á kostnað smærri félaga sem þurfa yfirleitt meira að þeim að halda. Og mér finnst líka við þurfum að setja okkur þá í rauninni sko beisa okkur á einhverjum rökum, þú veist, er þetta til þess að tryggja jafnt aðgengi skáta barna í landinu að skátastarfi? Er þetta til þess að tryggja, því þú veist, við erum ekki að fara að borga krökkunum þetta út, þetta eru foringjar í félögunum, eða er þetta til þess að einmitt, hvernig á ég að segja þetta, eða til þess að vellauna félögin fjárhagslega fyrir velgengni í skráningum, þetta er svona, þú veist, ég sé þetta ekki sem ójöfnu, ég sé þetta frekar sem í rauninni, já, fastan, jafnt aðgeng okkur að þessum sjóðum. Ég vildi segja eitthvað annað, já, það er varandi kannski það að því það var stungið upp á því að BÍS borgi þetta beint út sem að mér finnst undarlega hugmynd af því að ég myndi frekar þá að stinga upp á því að þetta sé sjóður 500.000 krónur sem hvert félag geti sótt sem sagt gagnvart einhverju verkefni þar sem að þú veist peningarnir eru eyrnamerktir því ég held að það sé mjög undarlegt ef að við förum að sækja styrki fyrir skátafélög til ríkisins eða sveitafélaga og sum skátafélög voru að eyða 500.000 krónum í notaðan bíl eða þú veist, ég veit ekki, skilur hluti sem að kannski líta illa út í félaginu þegar við erum að biðja fjármuni frá sveitafélögum og ríkinu og það er verið að spandera kannski peningum í til miður hluti sem eru séðir sem svona vittlausir af þeim. Það er kjærlega verið.
Sælveriði, Jakob heiti ég, staðarhaldar Úljótsvatni. Næstu ég búinn að gleyma hvað ég ætla að segja því að Sigurgeir talaði svo mikið. En mig langar að heyra það hvort að stjórn BÍS sé með eyrnamerkt inn í einhverjum af þessum liðum, tölum landsbyggðarstyrkina, akstuskostnað eða ferðastyrki fyrir stjórnarmenn BÍS, að því eins og staðan í dag að þá algjörlega ótækt að sitja í stjórn BÍS búandi utan á landi og geta ekki mætt á fundi vikulega, eins og ég held ég hafi mætt á þessari stuttu stjórnarsettunum minni held ég 26 fundi og 15 af þeim á Skype, hvort að það sé eitthvað eyrnamerkt þarna inn í til að styrkja fólk utan á landi til að sitja í stjórn BÍS. Einnig langar mig að heyra að ef að verður að þingsályktunartillaga sem verður borin fram á morgun með þessu 30 milljón króna spurningamerki á næstu glæru, hvort að það sé eitthvað annað sem liggi þar fyrir, hvort að bandalag þá sem hugsanlegur 100% eigandi í útilegumiðstöð skáta Úljótsvatni ætla að leggja til annað fjármagn, til dæmis í uppbyggingu á staðnum eða í uppsafnað viðhald. Já, það var minnstakosti einn þarna enn áður við gefum þeim tækifæri að svara. Sæls, Sigur heiti ég. Bara ein mjög einföld spurning, er það að ganga Pricewater á sig bæði með bókhaldið og endurskoðunna? Já, sko nú sumt af þessum atriðum sem eru á fjárhagsáætlun og ráðstöfun fjármuna, þetta eru hluti sem verða ræddir frekar á morgun. Þannig að ég ger ekki ráð fyrir að við afgreiðum þessa fjárhagsáætlun núna, heldur verður hún afgreidd á morgun og ágætt að fá þessa fyrirspurnir og umræður, en hérna þær eru komnar, þetta með 2 enn þarna, fáum þær og fáum svo umræðinu í lokin, gefum þeim færi á að svara þessum spurningum sem konar. 2 fyrirspurnir í viðbót. Já, halló, Kolbrún heiti ég og í Mósferju. Mér finnst aðeins við vorum að tala að nota þessa peninga til að fjölga í skátunum og svo talaði Marta skilningsleysi stjórnvalda á skátastarfi. Þarf ekki einhvern pening í ímyndarherferð eða auglýsingaherferð eða eitthvað slíkt? Takk. Já, Magnús Klakki, Magnús Geir Björnsson. Það sem sagt var þetta fyrsta atriðið í tillögunni hvernig ættu að eyða þessum útpinningum. Það rosalega erfitt að meta þetta vegna þess að félögin eru líka rosalega misuppbyggð, þannig að það eru mismunandi hvað margir á drótskottastíginu og hvað margir á rekskottastíginu og hvað margir foringjar á haus. Sko, mér finnst eiginlega eðlilegast að þetta væri frekar nót til þess að hafa kostnaðinn á námskeiðunum ódýrari. Þannig að þeir sem að sækja námskeiðin og þau félög eiga þá bara að ýta á fólk frekar að sækja námskeiðin. Og svo það með þennan varasjóð, það náttúrulega svolítið erfitt líka að eiga varasjóð. Það þurfa að vera rosa skýrar reglur hvernig og við hvaða aðstæðum má taka og hvað má taka mikið. Og svo verður náttúrulega að varast það líka að stjórnvöld segi þið eigið svona mikið af varasjóð, af hverju eigum við að láta ykkur hafa meiri, af hverju eigum við að bæta þessum 3 milljónum aftur þegar þeir standi svona vel fjárhagslega? Takk. Já, ég skal svara spurningunni frá Jakob og annari spurningu ímyndunarmál. Ímyndarmál, þetta ekki ímyndunarmál, það ertu ímyndunarveikur, ég lærði það daginn. Viljum við fjölga þáttöku landsbyggðarinnar í stjórnskipulagi BÍS? Jáhá! Það fór á stað vinnuhópur fyrir ekki svo löngu, ég nefndi hann áðan í kvöld, endurskoðun á stjórnskipulagi BÍS. Ég utan á landi, ég bý í Grundarfirði sem eru í 2 tíma akstursfélagi frá Reykjavík og sorry ef þetta verður svolítið persónulegt en ég hef ekkert annað dæmi að segja því að það eru bara ótrúlega fá dæmi einhvern á landsbyggðinni sem hefur
náð að halda sér í stjórnkerfi BÍS á einhverju leveli án þess að vera bara í Skype og Skype er ekki bjóðandi fólki til langs tíma þegar 5 manns eru staddir í Reykjavík og þú ert alltaf einn á Skype eitthvað staðar. Það er bara ekki bjóðandi fólki til lengdar. Annað mál er ef allir eru á Skype. Það er akstursstyrkur hjá bandalaginu. Ríkið er með 110 krónur á kílómetrana. Það er þessi stóru milljónir sem voru inn í fréttunum daginn. Það er að koma frá þessu gjaldi. Við erum með 18 krónur á kílómetrana. Þetta var hlutað af þessari endurskoðun fjármála sem var farin í. Þetta var kannski ekki nógu skýrt, en nú erum við 18 krónur. Ég er búin að keyra fram og tilbaka ég átti reyndar aldrei bíl, en ég bara fór á húkaði mér farið eða fór með strætó eða eitthvað. Og svona 58 fundum síðar, sem er bara stjórnarfundirnir, ekkert annað, það væri svona 300.000 krónur. Og það sjá það allir að það fyrir ekki langa leið. Ég var með 4 fyrirheit hérna í minni kosningabaráttu fyrir ára síðan og ég hef ekki sótt þennan pening á þessu ári því ég bara aðlagaði líf mitt frekar að skátastarfi og ég gæti það ekki nema að ég býð svo vel að geta líka gist í Reykjavík. Ókeypis. Það er ekki nóg að ætla að borga fólki 18 kíl, eitthvað fyrir aksturinn, það þarf líka að borga fólki gistingu og mat og allt þetta og allar leið með það að auka þáttöku landsbyggðarfólks í stjórnkerfinu og við sjáum það öll að það yrði bara allt of dýrt og við hérna inni sem sjálfboðaliðar sem eru hérna, við bara þiggjum ekki eins og svona peningi af okkur, við bara kunnum ekki við það. Við viljum þetta fara í skátastarfið og þess vegna þurfum við að endurskoða það hvernig við erum að fungera með okkar dót og það eru í lögum BÍS er mælst til þess að ráð fundi að jafnaði hálfsmánaðarlega. Come on, af hverju er þetta í lögum BÍS? Þetta er mín persónulega skoðun og vonandi verður það ekki mikið lengur eða þú veist, á næsta ári koma okkur tillögur við þurfum aðeins að skoða þetta. Þannig já, en það er ekki rosa mikið í áætlun varðandi akstursstyrk því að við erum bara að vonast til að þetta svona fara ekki að gerast, því ef þetta verður í alveg að gerast verður þetta bara allt of dýrt og enginn vill einhvern veginn samþykkja það þó þú vilji samþykkja aukna þáttöku landsbyggðarinnar. Með ímyndarmál þá ég búin að vera talsmaður þessara hreyfingar núna í 1 ár, svona sjálfskipaður talsmaður eða eitthvað, það stendur nú ekkert svona bæði og það er hægt að fá ótrúlega mörg tækifæri ókeypis í ímyndarmálum. Það sem er okkar stærsti galli er að við vitum ekki hvaða vöru við erum að selja. Það er bara þannig. Og ef við lítum á hvað Bretarnir eru að gera, það eru 500.000 skátar í Bretlandi, fleiri en íslenska þjóðin, þeir eru búin að endurskoða sín mál rækilega og þeir eru hættir að tala um ævintýrið. Og þeir ætla að fara að tala um það sem að ekki bara krakkarnir, heldur bara skátarnir eru að læra í skátastarfi. Og ég er búin að fara í viðtal eftir viðtal og ég get ekki sagt bara, já, þú lærir þetta, sendu barnið til skátana og þú veist að það lærir þetta. Því að það er bara ekki veruleikinn okkar í dag. Það væri óraunhæfar væntingar til lesenda. Það er sísta tölum ævintýrið og gildin og hugsjónina og alþjóðabandalagið og allt þetta frábært. Og þetta er frábært, við vitum það. En það þarf að ganga lengra og við þurfum að vita hvað við erum að selja og við þurfum að vera sammála um það hvað við erum að selja og við þurfum kannski bara að horfa á hvernig Bretarnir eru að gera þetta. Þeir eru að ákveða núna bara hættum, hvílum þetta ævintýri, þetta er alltaf ævintýri en almenningur eru ekki alveg að kaupa þessa vöru ævintýrið, þau vilja vita hvað eru það að fara að gera og hvað læriru á skátastarfi. Þannig að ég var þarna, já, setjum fullt af peningi í ímyndarmál, þarf að leysa öll okkur vandamál, ég bara held það sé alls ekki raunin því að við getum verið að skapa óraunhæfar væntingar. Gott orðspor er okkar besta markaðstæki, orð af orði. Ánægðir skátar sem hvetja vini sína til að mæta, foreldrar sem sjá krakkana sína virkilega vera að læra eitthvað í skátastarfi, segja öllum frá og fara að taka þátt í starfinu sjálfur því þeir sjá að þáttakan skilar miklum árangri. Já.
Þú ætlar að segja þetta. Já, Anna Gunnhildur ætlar að segja. Það er nú ekki mikið við þessa innblásnu ræðu skátahöfðingja að bæta. Bara takk fyrir þetta, Marta. Ég held að framöndan sé einmitt þessi góðu tímar, en ég má til að segja við Jakob, við munum sjá til þess að það verði líka eitthvað framkvæmdafé. Jafnvel þó að bandalagið muni kaupa og þó að bandalagið kaupi þetta ekki að það komi einhverjir peningar til þess að sinna því viðhaldi sem við höfum ekki gert á síðustu árum. Þannig að Úlfarsvatn fái, já, allavega fái eitthvað meira heldur en þó það sé ekki beint þarna úr þessum peningum nema 1 milljón sem fari í það sem ég veit að þú er búin að nota í dýnur, sem ég fagna mjög. Það voru nokkrir hlutir sem eru vangaveltur og umræður hjá okkur sem ég finnst mjög gott fyrir okkur að fá með okkur og á morgun að geta líka rætt þetta í þessum vinnuhópi og síðan sé ég fyrir mér að þetta verði ekki kannski neglt niður á skátaþingi, heldur að þetta verði svona umræðar sem að síðan bandalagsstjórn ásamt fjármálaráði verði falið að ganga frá í þeim anda sem að þetta skátaþing vill, hvort sem það byggir þá á þessum. Mér heyrist það svona sæmilega undirtektur undir þetta, en mér finnst við ekki eigum að binda allt niður í kvöld allavega. Takk. Ég verð að bæta við þetta. Talandi mismunun í ferðastyrkjum, Úlfarsvatn er í dauða dæmdri samkeppni við aðra staði á ríkisframlögum og við erum ekki að vonandi hugsanlega sjá hvað þingsályktunartillögunin á morgunin. Þingsályktunartillögunin á morgun, hvernig hún fer, hvort við erum að fara að eignast Úlfarsvatn eða ekki, en við erum ekki að fara að láta það vera eitthvað peningasugu á bandalagið. Peningabandalagsins eru til að efla skátastarf og við ætlum að nota Úlfarsvatn til þess, en við ætlum líka að stoppa þessa mismunun og fara að fá almennilega ríkisstyrki til Úlfarsvatns á meðan aðrir staðir, Laugar í Sælingsdal og Reykir í Hrútafirði, er að fá miklu meira en við nokkurn tímann erum að fá á Úlfarsvatni og við getum ekki haldið áfram í samkeppninni þessa staði úr sjóðum bandalagsins. Það er komið kvöld. Við förum ekki lengra núna. Ekki rjúka af stað alveg strax. Í fyrsta lagi þá vil ég minna ykkur á að skila fjarstýringunum fyrir atkvæðagreiðsluna áður en þið farið. Þið takið það ekki með ykkur, þið skilið því hérna í kassan. Og það er reyndar þannig að landnemar hafa óskað eftir að fá að koma hér í pontu, skildist mér. Áður heldur en að... Hún er hérna, ok, gjör svo vel. Gott kvöld og ég vil fyrir hönd landnemar bara þakka ykkur fyrir að vera hérna á svæðinu en hjá okkur og bara búin að eiga ánægilegan dag. Við ætlum að byrja hérna snemmi í fyrramáli og það hefur náttúrulega komið fram hérna margir að koma utan landi og eru kannski mismandi gisting og svo náttúrulega líka höfuðborgarbúar, þannig að ef þið viljið koma fyrr þá ætlum við að bjóða upp á morgunmatinn í fyrramáli upp úr 8:30 og þeir sem vilja koma seinna en sagt fá morgunmat fá vantilega bara taka hann inn ef að það verður leyft hérna þeir sem eru að stýra og svo ætlum við líka bjóða ykkur upp á hádegismat á morgun og enda svo með kaffi þannig að þið viti þá bara þessa praktísku hluti fyrir morgundaginn þeir sem hafa áhuga á og bara hlakka til að sjá ykkur öll á morgun. Takk.